Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux kuv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz gunv, taux hnoi zungv buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv nyunc cing-nzengc wuov dauh, kuv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh waac nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc mbuo diuh jauv. Sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaaix mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu daaih njoux zuiz-mienh, weic Njoux Ziouv korv-lienh, baamh mienh haih ndortv deic nyuoqc. Mbuo maaih deix muangx Saadaan nduov, maaih gamh nziex ndortv deic nyuoqc, bingx zoux kuv guaix nyei jauv. Mueiz jiex ganh dauh maaih nyei zingh nyeic, mueiz jiex caux nzauh heix, caangv longc hatc maaz nyei jauv. Maiv bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, maaih gamh nziex taux zuiz gunv, taux hnoi zungv buangh Tin-Hungh. Ziouv Yesu dunv nyunc cing-nzengc wuov dauh, kuv guaix jauv maiv haih gapv jienv Ziouv yangh, maiv haih mingh ndaangc fai yangh waac nqa'haav. Singx Lingh qaqv cing-nzengc hepc mbuo diuh jauv. Sienx Ziouv nyei mienh zuqc faix fim taux, nzuih gorngv hnamv Ziouv gauh, baac hnyouv ganh yangh diuh jauv. Taux wuov hnoi buangh Ziouv Tin-Hungh, maiv haih huin zaaix mbiauh bung, mouz dauh zuqc buangh dingc zuiz. Tov zuov yietv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv haic, nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz naaiv za'gengh benx haic longx hnyouv haic, duqv nduov waac, yie mbuo nyei domh fin-saeng, camv muonz mv duqv buangh, mv nzunc aengx nzuonx daaih duqv buangh oc. I muonz fai laah, mv duqv buangh fin-saeng mbuo i muonz fai yietc muonz hnangv fai laah? Gorngv waac zipv deix fin-saeng, muonz hnangv oc. Gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo. Zeiz yie oc, ga'kaeqv fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun buo dauh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng caux jienv Zanc Fin fin-saeng oc, bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih ih muonz duqv daaih nzoih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz nzoih za'gengh nzoih biaa dauh fin-saeng daaih juangc jienv buangh doic yaac aengx juangc jienv taan Ging-Sou. Fih hnangv nyei oc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dauh muoz oc, aengx bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Ih muonz se doix nzuonx naaiv oc, 8 hlaax 11, 2023, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Hnangv naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, fih hnangv nyei oc, mv dungx la'kuqv oc, juangc jienv fungx bun mbuo nyei doic, fungx bun jiu-baang doic, bun yietc zungv jiu-baang doic haih duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei oc, laah, tengx jienv ndo wuov, tengx jienv zoux gong oc, tengx jienv zoux gong, tengx jienv chia sẻ, tengx jienv fungx bun dieh dauh, mv gaengh fueix, mv gaengh fueix. Guangc jienv mbuo biei biaa dauh yiem naaiv ndoqc haic oc, mienh muoz, tengx jienv fungx bun dieh dauh oc. Laengz zingh camv, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Hnangv nor laengz zingh nyei oc, mbuo oix bun naaiv deix buo dauh fin-saeng duqv taan deix oc. Laengz zingh nyei ninh mbuo yiem Meiv Guoqv bung koi hmuangv doic wuic liuz, laengz zingh nyei hnamv daaih ih muonz oc, Zanc Fin fin-saeng oc maaih deix oc taan deix mingh taux Meiv Guoqv bung maaih deix haaix nyungc oc taan bun yie mbuo oc. Hnangv naaiv nor, nor yie fuqv fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux jienv aengx maaih deix hnyouv oix taan bun taux yie mbuo hiuv fai oc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh dongh wuov mienh muoz duqv daaih nqaang daaih juangc jienv aengx hoqc Ging-Sou oc, duqv camv i buo norm leiz-baaix fai duqv buangh mienh muoz. Se lorz, se dongh wuov dor-ziec Tin-Hungh ih hnyangx duqv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo America deic-bung maaih qangx zipv Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc, Tin-Hungh nyei bou Zanc Fin fin-saeng duqv nziaauc nor, yie mbuo duqv longc deix ziangh hoc dongh wuov dorh fin-saeng mingh nziaauc la'haaix, mingh wuic la'haaix se daaih duqv daaih buangh mienh muoz oc. Liuz aqv, a'hneiv haic wuov, hiuv duqv fin-saeng oix fai mv oix, Zanc Fin fin-saeng yie mbuo ninh buonv mbopv jiex lomc. Liuz aengx dorh ninh mingh nziaauc ndiev goiv, dorh ninh mangc mungv la'haaix. Liuz aengx dorh aengx maaih leiz-baaix oc, yiem leiz-baaix dorngh liuz aengx yiem, aengx duqv dorh mingh wuic. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx gengh yiem wuic nyei dorngx gengh maaih mienh camv gorx oc. Aengx daaih nqaang daaih hnangv zinh ndaangc jiez gorn wuov, naaiv se benx da'nyeic hnyangx dongh wuov yie mbuo dingh laaix COVID nyei jauv maiv domh, wuov hmuangv doic wuic. Naaiv dauh hnyangx aeqv, maaih 200 nyei dorngx. Ih hnyangx aeqv, maaih da'nyeic hnyangx aeqv, maaih taux ndau wuov aav lamh 500. Laengz zingh Tin-Hungh haic. Zingh Tin-Hungh fuqv camv haic yiem wuov wuic aeqv, duqv haiz fin-saeng bungx laangc nyei zunh Ziouv nyei waac, heuc mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Hnamv jienv ndau wuov mienh camv gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Ga'liemh fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz, maaih deix haaix nyungc taan bun mbuo hiuv fai oc? Ndau wuov, laengz zingh Tin-Hungh lorqc, aengx duqv buangh nzunc ndau wuov gorngv taux wuic naaiv se za'gengh longx haic nyei. Feix duqv ga'fitv nyei, feix duqv maaih mienh muoz daaih camv nyei, mv baac maaih deix hnangv Taiv deic nyei mienh muoz, jiex zei nyei, Laauv nyei, maaih camv nyei yaac mv haih duqv daaih ga'fitv nyei, mv baac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc. Tin-Hungh yaac ndau wuov dorh Zanc Fin fin-saeng taan Tin-Hungh nyei waac, yaac buatc Tin-Hungh nyei waac yangh ninh daaih tengx duqv yie mbuo mv bung mienh camv nyei. Mienh muoz jorm hnyouv camv nyei, bieqc wuic la'haaix. Maaih camv nyungc nyei gengh laengz zingh gaax Tin-Hungh. Buoqc zaangc nyei nzung yaac longx nyei, ninh mbuo dorh nzung nyei mienh yaac dorh duqv longx nyei. A'hneiv haic aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv hnamv jienv dieh nzunc mbuo aengx duqv buangh yietc yiem haaix ndau mv baac wuic wuov orqc. Orn nyei waac laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Ga'liemh fin-saeng oc. Hnangv nor taux wuov dorn laaiv oc, Zanc Fin fin-saeng oc, mangc gaax, zuqc gorngv camv deix oc, bun fin-saeng longc ziangh hoc, i norm ziangh hoc oc, taan deix. Laengz zingh se yie ganh haiz oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. dauh dongh wuov yietc zungv dongh wuov Ziouv nyei gouv yiem Meiv Guoqv caux Taiv Guoqv mbuo Janx-Zei Guoqv fih hnangv nyei. Tengx jienv daux gaux, jiex daaih ziangh hoc gengh lauh ndaauv aqv. Yie jiex daaih ndaangc wuov i nzunc mv duqv daaih Meiv Guoqv, ih hnyangx za'gengh Ziouv dau yietc zungv Ziouv nyei bou nyei daux gaux waac. Ziouv dorh jienv daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh gau, buatc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv liouc njiec taux dongh wuov Meiv Guoqv, Yesu Iu-Mienh domh hnyouv gorn, zipv duqv mbuo hmuangv doic longx gau, daaih taux daaih dorh mbenc dorngx bun mbuo yiem, mbenc nyanc hopv bun mbuo nyanc kuv. Dorh mbuo daaih yiem naaiv Meiv Guoqv, haiz fingx mienh nyei lai-hnaangx yietc duqv nyanc. Janx-Kaeqv nyei lai-hnaangx, I^buonv nyei lai-hnaangx, Gaux^li nyei lai-hnaangx, Meiv Guoqv nyei lai-hnaangx, Meiv Guoqv nyei ziex nyungc njuov, dorh mbuo hmuangv doic mingh nyanc nzengc. Yaac laengz zingh dongh wuov saeng-die mbuo zoux Ziouv nyei gong maaih gunv hnyangx-jeiv hlang daaih taux daaih dorh jienv mbuo benx dorn, dorh jienv mbuo mingh gemh mingh buonv orv, buonv mbopv, zoux orv yiem wuov gemh nyanc, dorh mingh ndie koiv mingh mbatc mbiauz, yiem wuov koiv-hlen ziqv mbiauz, zouv mbiauz nyanc. Haiz laengz zingh Tin-Hungh. Aengx jiex daaih aengx dorh jienv jiex norm jiu-baang, jiex norm jiu-baang, yietc zungv mienh muoz daaih mbenc nyanc mbenc hopv. Jiez gorn taux jiex Seattle jiu-baang se daix ngongh zipv yie. Yietc dauh ndiev Portland jiu-baang daix dungz ziex nyungc nyei mbenc nyanc mbenc hopv. Jiex haaix norm jiu-baang yaac daaih hnangv naaic. Za'gengh haiz laengz zingh gau Tin-Hungh yietc zungv dongh wuov Tin-Hungh nyei hnamv njiec taux yiem naaiv Meiv Guoqv Yesu Mienh domh hnyouv gorn caux jiu-baang doic gengh maaih hnyouv taaih ginx yaac tongx nimc duqv mbuo hmuangv doic longx gengh laengz zingh Tin-Hungh. Daaih maiv maaih nyungc daaih mbuo duqv jiex mienh muoz nyei en zingh lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv hnangv. Yaac a'hneiv nyei ih muonz aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih buangh doic. Yietc zungv mbuo bieqc dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac haih longx hnyouv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fin-saeng, ndo wuov hiuv duqv gorngv ndo wuov Meiv Guoqv mienh muoz za'gengh ndo wuov, hnangv gorngv maaic lai-hnaangx fai zouv lai-hnaangx hiuv bun fin-saeng nyanc gengh kuv haic. Ninh naaiv hnamv daaih mv daan lai-hnaangx kuv hnangv. Yie haiz ziex dauh mienh daaih gorngv ndo wuov lingh wuonh nyei lai-hnaangx dongh fin-saeng mbenc mv baac kuv haic nor. Mienh, yie haiz nyei, hnamv jiex haih duqv nyungc baav tengx duqv mienh muoz mv baac sueih Tin-Hungh zoux gong hnangv. Mv baac mbuo nyei mauv se hnamv jienv oix duqv mienh muoz jorm hnyouv mv baac mv deix qaqv se mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv lorqc, mbuo zoux mv duqv lorqc. Mbuo daaih bangc Tin-Hungh saeng aqv. Mv baac fin-saeng mbenc deix lai-hnaangx naaic ndaang taux Taiv deic daaih fin-saeng yie mbuo haiz qiex taux naaiv daaih loqc. Maaih mienh za'gengh nzamc cauv nyei, mienh za'gengh nzamc cauv nduov heuc daaih caux yie gorngv waac, ninh mbuo gorngv, o, gengh haiz longx hnyouv haic fin-saeng nyei, wuov zunh nyei kuv fienx fai Ging-Sou, fin-saeng gorngv naaic za'gengh haiz kaux ndoqv haic, yaac duqv ninh mbuo longx haic, ninh mbuo za'gengh a'hneiv. Ninh mbuo gorngv mingh norm wuic nzuonx daaih haiz jorm hnyouv la'haaix nor, gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Mv daan ninh mbuo uix ndau wuov fin-saeng longx, fin-saeng maaih longx hnangv, mv baac fin-saeng mv baac mbenc lingh wuonh nyei lai-hnaangx bun ninh mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac beuv, mbuo yaac beuv nyei nor fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng, zanc fin-saeng. Mienh muoz haaix dauh oix mingh Meiv Guoqv sung buoz baaux oc. Yiem naaiv gu'nyuoz yiem dienx taaih nyei mienh haaix dauh oix mingh Meiv Guoqv oc, mborqv nzaangc daaih oc, mborqv nzaangc yie mv oix mingh oc. Ok, nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh ih hnyangx oc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei qangx dongh oc duqv koi qangx daaih dorh jienv zanc fin-saeng oc mingh benx fuqv, mingh njiec taux oc Meiv Guoqv deic-bung oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih nyei qangx, maaih nyei za'eix. Ok, hnangv naaic nor mienh muoz oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, caux jienv fiev daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz haaix dauh oix mingh Meiv Guoqv oc, fiev njiec daaih gorngv yie oix mingh Meiv Guoqv oc, fiev njiec daaih mv baac yie mv haih dorh mbuo mingh lorqc. Ok, oc, nor mbuo caux jienv oc, Tin-Hungh nyei qangx, Tin-Hungh ziangh hoc oc, mangc gaax mbuo haih duqv maaih qangx haih mingh taux Meiv Guoqv fai oc. Hnangv naaic nor mienh muoz, ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc Ging-Sou oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou liuz aeqv, mbuo juangc jienv oc, zueiz yietv zueiz nyeic nyei mangc jienv oc, liuz mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou daaih. Lengc jeiv nyei oc, ih muonz mbuo daaih caux naaiv oc, Baaben Faan Taapv oc, mangc gaax yiem ih muonz yaac fuqv fin-saeng oix dorh Ging-Sou nyei waac fai dorh naaiv douz oc, Baaben Faan Taapv nyei jauv-louc daaih taan bun mbuo, njaaux mbuo mangc gaax ih muonz maaih hnyungv nyei jauv dongh mbuo oix duqv hoqc hiuv yiem naaiv orqc, yiem ih muonz nyei hoc-dauh. Hnangv naaic nor mienh muoz aac, laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih orqc, dauh dauh duqv fungx mba'nziu daaih, fungx biangh orqc, fiev nzaangc daaih orqc, a'hneiv nyei oc, a'hneiv haic orqc. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz liuz, yiem naaiv norm ziangh hoc nor mbuo orqc, ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou orqc, mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux ndaangc orqc. Maaih mienh muoz camv dauh nyei dongh ninh mbuo duqv jiu tong daaih orqc, liuz aeqv, mbuo oix juangc jienv daux gaux weic hnangv naaiv nor. Ga'naaiv fin-saeng aac, tov ga'naaiv fin-saeng orqc div yie mbuo daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Maaih orqc naaiv dauh Kaeqv Siou, Kaeqv Siou, Faam Linh caux jienv Kaeqv Jiem, haih fienx gorngv naaiv deix buo dauh orqc mbuo nyei mienh muoz jiu-baang doic dongh ninh mbuo benx cancer daaih fai benx มะเร็ง nor wuov orqc. Hnangv naaiv nor tov mbuo haiz liuz orqc, mbuo yaac maaih buonc juangc jienv daux gaux weic naaiv deix buo dauh oc. Kaeqv Siou, Faam Linh caux Kaeqv Jiem nor orqc. Liuz aengx caux jienv fih hnangv nyei oc. Wuonh Waac orqc, Wuonh Waac gorx dongh mbuo haih fienx se dongh ninh niouv cie zong zuqc liuz ih zanc normh deix se mbui nyei haiz jienv qiex orqc. Liuz aengx caux jienv daux gaux weic Kali fin-saeng die orqc, fin-saeng die gengh gox haic aqv. Hnangv naaiv nor mbuo jangx taux yietc daux gaux weic oc. Liuz aengx nqa'haav laai orqc, aengx maaih yietc dauh se tov daux gaux weic naaiv Yauh Zunh gorx orqc, Yauh Zunh gorx yiem wuov Portland jiu-baang caux jienv Yauh Fuqv fin-saeng mbuo yiem wuov norm jiu-baang, Yauh Fuqv fin-saeng haih gorngv ninh jiuv gau mban mba'nziu orqc, butv mba'nziu nyei baengc daaih liuz liemh zeih ndorpc liuz ih zanc bueix jienv ndie-sai biauv nor orqc. Hnangv naaic nor dangv tov gu'liemh fin-saeng daux gaux weic naaiv deix mienh muoz oc. Laah ndau wuov naaiv maaih dauh ndau wuov ninh kouv loc fiev daaih taux naaiv, dauh naaiv heuc ndau wuov Saan Muic Manv orqc. Saan Muic Manv ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo daux gaux weic oc. Dongh ninh jaaiv mun wuov ih zanc mv baac corc jaaiv mun nyei nor, yiem jienv ndie-sai biauv nor, heuc mbuo daux gaux weic nor. Ndau wuov Saan, laah maaih buatc nyei fai? Nzaangc camv nyei fai? Nzaangc camv nyei, Saan Muic Manv nor wuov. Saan Muic Manv daux gaux weic ninh jaaiv mun nyei jauv. Jaaiv mun naaic nziex benx ndau wuov, hnamv daaih nziex benx ndau wuov nyutc zeiv nyei jauv mv bei orqc, tov Tin-Hungh tengx. Maaih deix nyei benx, haih benx la'bieiv yiem nyutc zeiv fai, fai benx la'bieiv yiem wuov mbuo nyei daamv fai naaiv haih zoux bun orqc jaaiv mun. Hnangv naaiv nor aengx daux gaux weic daaih liuz jangx wuov dauh, dauh dorc, fin-saeng aengx maaih dauh dorc oc, wuov Zeux M'Feix nor ninh aengx fiev daaih gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun oc, ninh nyei fun orqc dongh wuov zuqc qiex zongx se bueix jienv ndie-sai biauv nor wuov orqc, se dangx gaengh haih longx heuc hnyouv nor ninh fun la'kuqv mingh. Wuonh Fuqv. Hnangv naaiv nor aengx tov daux gaux weic naaiv dauh Wuonh Fuqv fun oc, dongh ninh se orqc zuqc qiex zongx wuov mv gaengh longx orqc. Hnangv naaiv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc, tov fin-saeng jangx taux yietc daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz mbuo yaac aengx yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc mbuo yaac jangx taux mbuo nyei mienh muoz daux gaux weic naaiv deix mienh muoz caux jienv oc. Naaiv mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo yiem naaiv juangc jienv ceng meih yaac laengz zingh meih weic nyungc-nyungc Ziouv nyei en za'gengh longx haic. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv tov Ziouv tengx naaiv deix butv baengc mienh. Oix tov Ziouv tengx jienv naaiv Kaeqv Siouc, Kaeqv Jiem caux Faam Linh ninh mbuo buo dauh ninh mbuo wuov bun Janx longc zoux chemo nyei ziangh hoc Ziouv, ganh dongh wuov zeiz maanc muotc nyei Ziouv, zoux yie mbuo dauh dauh mienh nyei Ziouv. Ziouv aac, meih nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Yie mbuo haiz oix tov Ziouv tengx ninh mbuo, zuqc ninh mbuo yaac lunx nyei. Ninh mbuo yaac maaih i dauh se maaih buonc yiem jiu-baang zoux gong nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo horpc nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo ganh aengx duqv longx daaih, tengx ninh mbuo yaac aengx maaih qaqv nyei da'nqaang hnangv loz wuov nor, zoux gong fu-sux Ziouv yiem jiu-baang. Yaac aengx caux jienv naaiv Kaeqv Siouc dauh ninh yaac maaih nduqc, ninh maa maaih nduqc dauh dorn ninh hnangv. Liuz ninh ganh, ninh maa yaac mangc ninh, ninh yaac mangc ninh maa nyei. Liuz mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo haih duqv longx daaih, tengx ninh haih duqv longx daaih. Ninh maa yaac nzauh guaax hnyouv, ninh ganh yaac nzauh fih hnangv nyei. Ziouv, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Ziouv nyei za'eix, Ziouv ganh buatc horpc nor, nyungc-nyungc Ziouv zungv haih zoux duqv nyei. Ziouv aac, aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv fin-saeng die. Ninh wuov benx yietc dauh yie mbuo nyei lingh wuonh nyei Die, zoux ziex dauh za'gengh nor yie mbuo mienh, Iu-Mienh daaih hiuv duqv ninh nyei mienh daaih yietc zungv heuc fin-saeng die hnangv. Ziouv aac, ninh ih zanc yaac gox aqv. Ninh nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec. Ih zanc ninh yaac mv daan sin hei hnangv, mv baac ninh aengx benx norm baengc daaih ninh nyei ndo wuov nzuih yaac pien, ninh nyei yietc bung hmien aengx ga'ndaauv yietc bung. Ziouv, tov Ziouv oc korv-lienh ninh. Se gorngv benx Ziouv nyei za'eix se Ziouv aengx tengx ninh nyei baengc longx mingh. Mv baac se gorngv Ziouv ganh buatc ninh gauh horpc nzuonx biauv, Ziouv aac, tov Ziouv bun ninh baengh orn nyei mingh. Ndo wuov yie mbuo ganh, yie mbuo orn ninh caux yie mbuo yiem naaiv, ninh corc zoux duqv ziex nyungc weic fu-sux Ziouv yangh fienx nyei jauv. Ninh nyei normh ndung daaih muangx mv haiz, yie mbuo yaac mv haih caux ninh jiu tong. Mv baac haih fiev fienx caux ninh jiu tong nyei Ziouv, tov Ziouv tengx ninh oc. Ninh ganh ninh haaix zanc yaac tov Ziouv dorh ninh nzuonx hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv ganh dorh ninh. Liuz jiex mingh aengx taux wuov wuonh waac, ninh yaac jiez gorn ndorpc cie daaih liuz, ih zanc ninh maaih deix qangx ninh hnyouv huaang, hnyouv nzauh, maaih deix qangx ninh normh mbui, diev mv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh haih diev duqv mv deix, tengx ninh mv dungx nzauh haaix nyungc, tengx ninh bungx hnyouv Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx ninh zorqv nquanh deix baengc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh aengx taux ndo wuov San Weic Manv ninh yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh nyei fun fai ndo wuov zorc ninh mbuo dongh qiemx nyei baengc lorz haaix. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv, jiex mingh taux wuov Yauh Zunh Ziepc Saeng Njiec, maiv hiuv duqv zoux haaix nyungc ninh cuotv qaqv liuz ndorpc ziouc naaic, taux ih zanc daaih mv gaengh nzang. Ziouv, Ziouv hiuv duqv nyei, Ziouv buatc ninh nyei baengc nyei, tov Ziouv oc. Ninh yaac lunx nyei jiu-baang ndo wuov hmuangv doic qiemx zuqc ninh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun ninh aengx longx daaih, aengx goux jienv ninh mbuo hmuangv doic mingh caux jienv jiu-baang lorz haaix. Laengz zingh Ziouv nyei en. Aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv Ziepc Feix, tengx jienv ninh nyei fun, Wuonh Fuqv dauh, yaac ndo wuov ndorpc cie fih hnangv nyei lauh aqv, yaac mv haih duqv longx. Mv baac tov Ziouv tengx ninh haih maaih maanc duqv longx nzengc mingh. Mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv, maaih camv nyei mbuo yaac mv hiuv. Maaih nduov ipv zeiv mv benx nyei mienh maaih camv dauh nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Liuz ipv zeiv mv benx ziouc oix zuqc saax nziaamv. Ziouv ganh yaac haih tengx ninh mbuo zorc duqv nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv aqv, fungx bun Ziouv oc. Naaiv dor-ziec Ziouv nyei en daux gaux, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh ga'liemh fin-saeng orqc, deix mbuo yietc zungv mienh muoz daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Tov Tin-Hungh tengx Ziouv oc, tov ninh tengx jienv mienh muoz jangx taux haaix zanc mbuo jangx taux orqc, yaac jangx taux naaiv deix mienh muoz oc, dongh ninh mbuo buangh zuqc baengc tongx fai qiemx zuqc daux gaux nyei qaqv nor, mbuo juangc jienv yaac daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv naaiv laengz zingh orqc, Tin-Hungh mbuo ih muonz duqv nzuonx daaih aengx borqv jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaiv ih muonz mbuo nyei hoc-dauh bieqc caux Baaben Fun Time orqc. Hnangv naaiv nor mbuo jiex norm ziangh hoc bun nyei fuqv fin-saeng orqc, dorh mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou orqc. Mbuo daaih nqaang daaih caux jienv mangc Ging-Sou orqc. Jangx duqv ndo wuov jiex daaih wuov, mbuo liemh fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc taux Noyaa wuom yiemc lungh ndiev. Liuz aeqv, wuom haapv jiex daaih, Noyaa duqv nyei hmuangv doic duqv njoux cuotv yiem naaic nzangv gu'nyuoz, caux wuov yietc zungv saeng-kuv yietc nyungc yietc doix duqv cuotv daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo hmuangv doic duqv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. Mbuo buatc taux yiem Ging-Sou gorngv taux gorngv Tin-Hungh gengh a'hneiv haic ndo wuov Noyaa nyei sienx fim, ndo wuov ninh fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh a'hneiv haic. Liuz mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh aengx duqv laengz ngaengc waac bun taux ndo wuov Noyaa gorngv bun ninh mbuo hmuangv doic aengx zuqc hiaangx buangv lungh ndiev, hiaangx mingh buangv lungh ndiev. Hnangv nor bun ninh mbuo fu'jueiv fun-faqv aengx hiaangx mingh buangv lungh ndiev. Nor mbuo buatc taux ndau wuov zengc nduqc buonc mienh hnangv. Liuz mv baac Tin-Hungh aengx laengz nyei waac bun ninh mbuo, aengx ceix fuqv bun ninh mbuo, aengx paaiv ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo oix zuqc ndau wuov maaih fu'jueiv hiaangx buangv lungh ndiev. Naaiv se benx Tin-Hungh laengz nyei waac. Liuz mbuo gengh duqv buatc taux siepv nyei, Noyaa nyei fu'jueiv, buo dauh dorn, aengx ndau wuov caux ninh nyei muangx mbuo za'gengh hiaangx mingh camv nyei. Ndau wuov, hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se gorngv taux ninh mbuo suiv jienv njiec wuov ndiev bung, suiv jienv ndiev bung. Mbuo oix doqc naaiv Ging-Sou yiem wuov Tin Deic Douh 11 zaang oc, 11 zaang. Baamh mienh fanh taapv nyei jauv ih hnoi mbuo se oix doqc yiem ndau wuov da'yietv yiemc mingh taux ndau wuov da'juov yiemc, gorngv taux baamh mienh fanh taapv. Mv baac mbuo bun nqoi daaih benx yietc douh yietc douh oc. Da'yietv naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc gorngv, zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Ging-Sou gorngv, zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Waac-eix fih hnangv nzengc. Ninh mbuo suiv jienv mingh dong bung maengx taux Sinaa Deic-Bung, maaih ndau-baengh nyei dorngx ziouc dingh njiec wuov aqv. Ninh mbuo suiv jienv mingh, se wuov ndau-beih fangx oc. Ndau wuov gu'nguaaic nzaangc faix nyei naaiv benx ndau wuov Aa^laa^latv Mbong, dongh wuov Noyaa gapv nzangv liuz, nzangv wuom yiemx liuz, nzangv dingh njiec. Naaiv se dongh gu'nguaaic nzaangc faix wuov. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo suiv jienv mingh dong bung maengx, se dongh njiec daaih ga'ndiev naaiv. Daaih taux yietc norm dorngx, se benx ndau-baengh nyei dorngx. Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo daaih taux yietc norm dorngx ndau-baengh, Sinaa Deic-Bung, ndau-baengh nyei dorngx. Liuz aeqv, ninh mbuo ziouc dingh njiec naaic. Nor wuov baamh mbuo mienh dingh njiec naaic. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, yietc zungv mienh dongh norm ziangh hoc naaic gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Mbuo mv hiuv duqv naaic nyungc waac se ndau wuov gorngv haaix nyungc waac. Mv baac yietc zungv mienh naaic gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Ninh waac-eix la'haaix fih hnangv nzengc. Mbuo mienh gorngv nduqc nyungc waac, waac-eix fih hnangv nzengc. Mbuo baamh mienh wuov norm ziangh hoc waac se mv gaengh bun nqoi. Se gorngv mbuo naaic ndau wuov mbuo mienh naaic gaax, naaiv nyungc waac naaic haaix nyungc waac? Zinh ndaangc yie jangx duqv yie naaic dauh ong nor benx mbuo mienh. Ninh gorngv, o, naaiv nyungc waac se mbuo mienh waac. Mv baac muoz-doic, mbuo maiv hiuv gorngv benx haaix nyungc waac orqc, mv baac se benx yietc zungv juangc nyungc waac. Se wuov da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc se hnangv nor mbuox mbuo. Mbuo yaac sienx gorngv wuov zanc se wuov gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Mbaa^mben se gorngv mbuo mangc naaiv ndau-beih fangx, wuov Mount Ararat fai Ararat Mbong naaic se yiem zuqc Turkey, Turkey deic-bung orqc. Janx-Taiv waac gorngv Turkey, America waac gorngv Turkey deic-bung, se yiem wuov ndiev bung, yiem deix naamh bung, mba'hnoi cuotv wuov bung. Mv baac njiec taux ndiev Mbaa^mbel norm dorngx se, Mbaa^mbel se nziex benx Mbaa^mbi^lon. Mbaa^mbi^lon se ih zanc se benx Iraq deic-bung, Iraq deic-bung. Se ninh mbuo yiem gu'nguaaic wuov Turkey deic-bung suiv jienv njiec taux ga'ndiev ndau-baengh nyei dorngx se benx Iraq deic-bung. Yiem naaic ninh mbuo yiem gapv zunv yiem naaic. Mbuo mangc gaax, mbuo aengx mangc borqv jienv mingh oc. Da'nyeic koiv fangx se ndau wuov ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, ninh mbuo jiez gorn nduov wuov, yiem naaiv yiem da'faam da'feix yiemc hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, ninh mbuo daaih gapv zunv liuz, ninh mbuo da'faam yiemc gorngv, Laanh gorngv mbuox laanh, Daaih maah! Mbuo nanv nie-zun buov ngaengc daaih. Ninh mbuo longc nie-zun div la'bieiv, ndau-ndiev nyouh haic nyei zung ninh mbuo longc div ba'naiv-nie. Ninh mbuo aengx gorngv, Daaih maah! Mbuo ceix norm zingh yaac ceix norm fanh taapv hlang taux gu'nguaaic lungh, bun mbuo maaih mengh dauh, yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Se Tin Deic Douh 11 zaang da'faam da'feix yiemc hnangv nor gorngv mbuox mbuo oc. Ninh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, yiem jienv norm ndau-baengh dorngx, maaih deix sienx gorngv naaic se benx yietc dauh Noyaa nyei fun, dongh wuov ninh mbuo heuc Nimlotv, dongh ninh die nduov wuov mv tengx ninh nyei, mv tengx Noyaa buang ciouv, buang nyaiv, liuz caux da'nqaang daaih jatv, dongh dauh dorn, dongh wuov Tin-Hungh dingc zuiz, yaac benx yietc dauh dorn dongh wuov div mv muangx waac nyei, mv muangx waac nyei fu'jueiv, mv mbuoqc, dongh wuov, mv mbuoqc Tin-Hungh nyei fu'jueiv, ninh fun-faqv. Nimlotv se benx dongh wuov dauh zongc bieiv wuov dauh, dongh gorngv mbuox zuangx I^saa^laa^en Mienh, mv zeiz, zuangx mienh, zuangx mienh norm ziangh hoc cingx gaengh maaih I^saa^laa^en waac. Zuangx mienh gorngv dongh wuov heuc mbuo daaih gapv zunv nyei ziangh hoc, Daaih maah! Mbuo nanv ba'naiv-nie buov ngaengc, longc dongh wuov nie nyei zung, dongh wuov ga'ndiev ndau-ndiev nyei zung ga'naaic jienv benx nie-zun. Liuz ninh mbuo oix ceix zingh. Liuz yietc daaih ninh mbuo gorngv, Daaih maah! Mbuo ceix norm zingh yaac ceix norm fanh taapv hlang taux gu'nguaaic lungh, bun mbuo maaih mengh dauh yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo nyei hnyouv oix ceix naaiv norm fanh taapv naaic mingh taux hlang taux gu'nguaaic lungh. Wuov norm ziangh hoc nyei waac gorngv taux gu'nguaaic lungh se gorngv lungh se maaih ndau wuov naaiv ndaamv-lungh, ndau wuov dongh wuov mbuo mangc faaux gu'nguaaic lungh naaiv, aengx lungh maaih buo kang, aengx mingh taux norm dorngx dongh hlang nyei. Mv baac hlang jiex nyei dorngx aeqv, ndau wuov yiem Ging-Sou nyei waac hlang jiex sornc se dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Dongh naaiv deix mienh gorngv ninh mbuo oix mingh taux gu'nguaaic lungh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix gomv hlang jiex, ceix naaiv norm fanh taapv hlang jiex mingh taux Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Naaiv se benx ninh nyei waac nyei, Ging-Sou nyei waac nyei eix leiz, mingh taux Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Hnangv nor, liuz aeqv, ndau wuov, mbuo buatc taux oc, mbuo mangc taux ganh norm kuangx se mbuo buatc taux ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei mbaeqc. Ninh mbuo gomv naaiv norm ndau wuov fanh taapv nyei mbaeqc se bun nqoi daaih benx maaih buo nyungc. Da'yietv aeqv, gomv mingh taux gu'nguaaic lungh dongh Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Da'nyeic aeqv, ndau wuov ninh mbuo gomv daaih bun maaih ganh maaih mengh dauh, bun norm zingh, ndau wuov benx mengh dauh haic nyei zingh, bun haaix dauh mangc yaac gorngv, Ov, ninh mbuo naaic ndau wuov maaih banh zeic haic, bun lungh ndiev nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei mienh, nqa'haav wuov douc mienh haaix dauh yaac yietv mangc norm fanh taapv gorngv, Ov, naaic gengh ndau wuov deix ninh mbuo naaic maaih banh zeic haic nyei. Naaiv se benx ndau wuov za'gengh ceng-hlo maux oix longc mengh dauh nyei jauv zoux nyei sic. Liuz ninh mbuo gapv zunv naaic ninh mbuo gengh njiec buoz gengh zoux naaic mengh dauh nyei jauv. Liuz jiex daaih da'faam aqv, yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Dongh norm dorngx naaiv aeqv, benx ndau wuov doix-dekc caux Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Noyaa yiem wuov Tin Deic Douh da'juov zaang da'yietv yiemc gorngv, Tin-Hungh buang waac Noyaa caux ninh nyei dorn mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih dorn-jueiv fun-faqv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, benx Tin-Hungh paaiv yaac buang waac ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo gorngv, mbuo mv zuqc mingh bun, mingh nzaanx buangv lungh ndiev, yiem dingc yietc norm dorngx hnangv. Naaic yaac mv doix Tin-Hungh nyei za'eix oc. Hnangv naaic, mbuo buatc taux mbuo mienh dongh wuov lengc jeiv nyei, dongh wuov mv muangx waac nyei mienh naaiv, se benx doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh naaiv, ninh mbuo caux yietv hiaangx daaih la'kuqv nyei. Tin-Hungh jangx-jangx nduov dingc zuiz jiex daaih, mbuo duqv hoqc gorngv Tin-Hungh dingc zuiz, nduov lungh ndiev mienh bun wuom yiemx lungh ndiev. Mv baac wuom yiemx lungh ndiev jiex daaih, Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv Tin-Hungh laengz mv bun wuom yiemx lungh ndiev, mv bun wuom yiemx lungh ndiev. Liuz aeqv, bun qangx mbuo baamh mienh. Liuz mbuo baamh mienh yietv hiaangx daaih, aengx weic Aa^ndam Haawaa zuiz nyei buonv naaic, aengx zoux bun baamh mienh aengx hnyouv waaic, aengx maaih hnyouv dongh wuov ngaengc bun Tin-Hungh, oix ceix fanh taapv faaux taux gu'nguaaic Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Benx wuov yietc nyungc dongh wuov mbuo buatc taux baamh mienh za'gengh maaih hnyouv nduov doix-dekc Tin-Hungh oc. Liuz aeqv, liuz bun ninh mbuo duqv mengh dauh. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc taux gorngv mienh gengh njiec buonv-sin, njiec qaqv, njiec mbuo nyei ziangh hoc, njiec mbuo nyei nduov banh zeic weic ceix mengh dauh nyei jauv. Liuz mv jangx taux Tin-Hungh. Hnangv nor, lorz mengh dauh mengh hoc bun mienh duqv ceng, duqv zipv taaih, njiec zinh nyaanh, njiec buonv, njiec ziex nyungc daaih bun ndau wuov hinc ganh nyei banh zeic la'haic bun mienh taaih mbuo. Naaic se benx mbuo baamh mienh nyei eix leiz aqv. Liuz aeqv, ki Tin-Hungh, ndau wuov ngaengc Tin-Hungh paaiv nyei waac, mv zuqc bun nzaanx mingh buangv lungh ndiev. Mbuo yiem ndau wuov mv puix, mv doix Tin-Hungh nyei za'eix dongh ceix mbuo baamh mienh daaih. Tin-Hungh ceix mbuo daaih bun mbuo ndau wuov zuangv ninh, mbuo yaac yiem mv zuangv ninh. Mbuo yaac yiem ganh ei ganh nyei hnyouv, mbuo yaac mingh muangx Saadaan. Aa^ndam Haawaa yaac muangx Saadaan nduov, ngaengc Tin-Hungh, oix guai hnangv Tin-Hungh. Liuz aeqv, setv mueiz mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz. Aengx nqa'haav mbuo daaih buatc taux Noyaa nyei buonv zaangc, buonc mienh hiaangx jiez daaih, mv baac aengx maaih hnyouv doix-dekc Tin-Hungh caux jienv. Liuz mv oix ei Tin-Hungh nyei eix. Naaic aqv se mbuo heuc zuiz. Zuiz se Janx-Gikc waac heuc hamartia, se buonv dorngc mbaeqc, buonv maiv zuqc mbaeqc, buonv pien mbaeqc. Se mbuo baamh mienh ziangh maiv doix Tin-Hungh nyei mbaeqc. Mouz deic bun mbuo ziangh, mbuo ziangh mv doix Tin-Hungh nyei mbaeqc bun mbuo ziangh wuov. Tin-Hungh heuc mbuo mingh bun, mingh maaih fu'jueiv nzaanx buangv lungh ndiev, muangx ninh nyei waac, mv baac mbuo oix yiem dingc ceix ganh nyei mengh dauh mengh hoc hnangv nor. Naaiv yaac mv doix Tin-Hungh nyei eix. Naaiv mbuo aengx mangc borqv mingh oc. Nzunc hnoi yiem da'luoqc yiemc mingh gorngv, Ziouv gorngv, Mangc gaax, naaiv deix mienh se nduqc fingx mienh, yaac gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Kouv hoqc jiez gorn zoux, ninh mbuo haih zoux duqv ndongc naaiv. Ninh mbuo jiez hnyouv zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc zoux duqv cuotv nyei. Daaih maah! Mbuo njiec mingh zoux bun ninh mbuo nyei waac, weic bun laanh maiv mengh baeqc laanh. Zoux bun ninh mbuo nyei waac lunc, zoux lunc ninh mbuo nyei waac. Mbuo njiec mingh zoux lunc ninh mbuo nyei waac. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv, da'yietv, Tin-Hungh gorngv ninh mbuo yietv gapv zunv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo oix zoux waaic, oix zoux haaix nyungc yaac ei ninh mbuo nyei hnyouv zoux aqv. Yaac gengh haih zoux duqv cuotv waaic nyei sic nyei, zoux duqv wuov mv lamh longc nyei sic nyei. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc gengh haih zoux duqv cuotv aqv. Ninh mbuo gengh maaih hnyouv haih zoux waaic nyei jauv. Liuz aeqv, Tin-Hungh gorngv, Doic maah! Mbuo njiec mingh zoux lunc ninh mbuo nyei waac weic bun laanh maiv mengh baeqc laanh. Mbuo njiec mingh se mbuo buatc Tin-Hungh longc mbuo joux waac bun cing gorngv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh buo dauh benx yietc dauh oc. Tin-Hungh Singx Diex yaac yiem naaic, Tin-Hungh Singx Dorn, Ziouv Yesu yaac yiem naaic, Tin-Hungh Singx Lingh yaac yiem naaic. Cingx daaih gorngv mbuo se Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv baac maaih buo dauh benx yietc dauh. ตรีเอกานุภาพ Janx-Taiv waac gorngv, ninh mbuo Aa^me^li^gaa waac gorngv Trinity, mbuo Mienh waac gorngv Tin-Hungh buo dauh benx yietc dauh, se njiec daaih zoux bun nduov wuov baamh mienh nyei waac, dongh ninh mbuo gorngv nduov nyungc waac hnangv, haih bun ninh mbuo waac lunc mingh. Yietc dauh gorngv cuotv yietc nyungc waac daaih, meih mv mengh baeqc yie, yie mv mengh baeqc meih. Weic zuqc ninh mbuo ceix norm fun-taapv dongh heuc Mbaa^mbel fun-taapv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux gorngv nduov wuov ninh mbuo zoux nyei jauv se bun Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic naaiv jangx mbuo buatc wuov nor, ninh mbuo nyei mbaeqc naaic gengh zoux daaih dorh dekc Tin-Hungh buo nyungc. Liuz Tin-Hungh nduov wuov buatc ninh mbuo zoux nyei jauv naaic gengh haih zoux cuotv waaic nyei sic, benx maiv horpc Tin-Hungh nyei eix nyei sic, maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix nyei sic. Liuz Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ziouc zoux bun ninh mbuo nzaanx nzengc. Yiem da'betv yiemc gorngv, Ziouv ziouc bun ninh mbuo nzaanx nzengc buangv lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc guangc maiv ceix wuov norm zingh aqv. Weic naaiv wuov norm zingh maaih mbuox heuc Mbaa^mben, weic zuqc yiem wuov Ziouv bun mienh nyei waac lunc nzengc. Yiem wuov ziouc, Ziouv yaac bun zuangx mienh nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. Naaiv Mbaa^mben mv joux waac maaih eix leiz gorngv lunc nzengc, lunc nzengc. Mbaa^mben fun-taapv se benx zoux bun mienh jiez gorn waac, maaih ziex nyungc waac cuotv daaih. Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih ziex nyungc waac cuotv daaih yiem naaic. Daauh dangh gorngv nduqc nyungc waac, mv baac weic Mbaa^mben se benx nzaanx nzengc, maaih eix leiz gorngv nzaanx nzengc wuov norm wuov joux waac, lunc nzengc fai nzaanx nzengc. Yiem naaic daaih mienh gorngv waac, yietc dauh gorngv cuotv yietc nyungc waac, yietc dauh gorngv cuotv yietc nyungc waac daaih, wuov gorngv waac mv mengh baeqc, mv haih jiu tong, mv haih mbuox doic gorngv meih zoux haaix nyungc, yie zoux haaix nyungc, ceix norm fun-taapv aqv, zoux mv mingh aqv. Meih paaiv waac yie, yie paaiv waac meih, meih gorngv mbuox yie zuqc hnangv naaiv zoux, yie gorngv mbuox meih zuqc hnangv wuov zoux naaic, gorngv daaih meih gorngv mengh baeqc, yie gorngv mengh baeqc bun meih muangx aqv, meih yaac mv bieqc hnyouv, yie mv bieqc hnyouv meih aqv. Cingx daaih wuov mv haih zoux gong mingh wuov douh aqv. Nuqv buoz zaux la'haaix yaac mv mengh baeqc aqv. Weic zuqc ceix fun-taapv se benx muonc nyei gong. Liuz meih mv haih mbuox yie zoux haaix nyungc, yie mv haih mbuox meih tengx haaix nyungc aqv. Mbuo oix mbuox mienh daaih tengx jienv mbuo ndaam norm la'bieiv fai tengx yie, tengx dangh yie hnangv nor, meih yie zoux nyungc, meih zoux nyungc aqv, mv haih zoux aqv. Cingx daaih wuov lunc nzengc aqv. Liuz cingx daaih mv haih zoux norm fun-taapv mingh wuov douh. Liuz mv gorngv gorngv ninh, Tin-Hungh zoux bun norm fun-taapv mbaang. Yiem naaiv Ging-Sou mv gorngv taux, Tin-Hungh gorngv taux Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo waac lunc, mv haih zoux borqv mingh hnangv. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Naaiv naaiv Ging-Sou bun mbuo buatc taux gorngv yiem naaic mienh cingx daaih gorngv cuotv, yietc dauh gorngv cuotv yietc nyungc waac ziouc zaanc mingh. Naaiv mbuo mangc gaax, Mbaa^mben fun-taapv njaaux haaix nyungc mbuo, se benx nqa'haav laai wuov norm hoc dauh, bun mbuo daaih zaah mangc gaax Mbaa^mben fun-taapv njaaux haaix nyungc mbuo. Mbuo buatc taux gorngv da'yietv, bun taux yie naaiv, yie buatc taux gorngv da'yietv, longc qaqv, longc za'eix, longc zinh nyaanh fai longc banh zeic zoux weic bun ganh maaih mengh dauh mengh hoc, dongh maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix, se mv lamh longc, yaac zoux maiv haih ziangx hnangv nor. Longc qaqv, longc za'eix, longc zinh nyaanh fai longc banh zeic fai longc meih ganh nyei maengc zoux cuotv daaih nyei jauv dongh wuov maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix wuov, naaic se benx zuiz, ziqc zuiz Tin-Hungh yaac mv lamh longc caux jienv. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv nyei njiec qaqv njiec banh zeic ceix ganh nyei ndau wuov eix dongh ganh nyei oix wuov, zoux daaih se benx yietc nyungc dongh wuov zaaux zinh zaaux nyaanh zaaux qaqv yiem henh mbienx dorngx dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh oix bun mbuo zoux nyei dorngx. Mbuo buatc taux maaih mienh maaih zinh nyaanh camv daaih, ceix duqv yietc norm zingh heuc Las Vegas louv zinh nyei dorngx. Hnangv nor, yaac ceix duqv biauv hlang nyei daaih bun mienh taaih ninh mbuo. Liuz aeqv, wuov gorngv benx ninh mbuo nyei mengh dauh mengh hoc. Naaic se njang-laangc ganh hnangv, mv zeiz njang-laangc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih deix ndau wuov ceix fanh taapv la'haaix, ceix miuc ceix fanh taapv daaih bun mienh hiuv duqv gorngv, o, naaic haaix dauh haaix dauh ceix daaih. Naaiv ndau wuov hlang nyei, hlo nyei, don jienv ndau, ndau wuov domh zorng gu'nguaaic, bun mienh mangc gorngv ninh mbuo maaih banh zeic, se bun mienh baaix la'haaix. Naaiv se zoux mengh dauh nyei jauv, dongh mv puix Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zoux haaix nyungc ei ganh, ei ganh nyei eix duqv nyei, mv baac dingc hnyouv ginv zoux dorngc nor, mbuo zungv oix zuqc ndaam-dorng. Se gorngv mbuo ginv dingc hnyouv zoux haaix nyungc duqv nyei, se mbuo ganh ginv dingc. Mbuo maaih mbuo ganh nyei ndau wuov, mbuo gorngv bungx nqoi, freedom. Mv baac se gorngv mbuo ginv dorngc wuov nyungc nor, mbuo zungv oix zuqc ndaam-dorng. Ih jaax mienh lunx mienh kungx oix zoux ndau wuov bungx nqoi nyei jauv. Mv baac bungx nqoi nyei jauv dongh wuov dorngc nyei jauv nor, setv mueiz mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnangv deix mienh naaiv, ninh mbuo ginv zoux dongh wuov mv ei Tin-Hungh nyei eix, zoux ei ninh mbuo ganh hnyouv, zoux mengh dauh nyei jauv, setv mueiz ndau wuov ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo ganh nyei gong. Oix zuqc faatv nzaanx nyei hnangv nor. Liuz aeqv, ndau wuov setv mueiz ninh mbuo ganh oix zuqc ndau wuov, meih caux yie mengh baeqc gorngv waac mengh baeqc, yie caux meih gorngv waac mengh baeqc. Mv baac yaac se benx Tin-Hungh nyei za'eix ndau wuov oix bun ninh mbuo yiem nzaanx, se hnangv nor. Liuz aeqv, ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh mbuo buatc taux gorngv maaih deix ninh mbuo longc ninh mbuo buonv-sin zoux ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ninh mbuo ganh nyei eix, hnangv ndau wuov mbuo buatc taux hiaangx buangv mingh yiem buangv lungh ndiev, yiem internet la'haaix, longc ganh nyei buonv-sin mingh hienx mingh zoux la'hlopv nyei jauv. Oix longc gorngv yie nyei sin yaac longc hnangv haaix, mv dungx gunv ganh dauh hnangv haaix nor mangc yie, mv dungx gunv ganh dauh hnangv haaix nor gorngv yie. Oix mingh ceux, oix mingh ndau wuov hienx haaix dauh sueih binc yie mbuo. Hnangv nor longc m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'jangc, m'sieqv yaac sueih binc yie mbuo, weic zuqc yie mbuo ndau wuov benx bungx nqoi nyei lungh ndiev. Yie mbuo lunx baan mienh, ninh mbuo hnamv nyei jauv se benx bungx nqoi nyei hnamv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx ndau wuov siang-baan mienh, maaih hnyouv ndau wuov mingh wuov ndaangc, hnyouv laamc mingh wuov ndaangc go nyei, tiuv yienc mingh wuov ndaangc go nyei. Mv baac tiuv yienc nyei jauv yietc zungv benx doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Naaic se benx zuiz nyei jauv oc. Setv mueiz zungv oix zuqc ndaam-dorng yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor. Jiex daaih oc, oix ceix fanh taapv mingh taux Tin-Hungh se za'gengh benx ndau wuov maux haic, ceng-hlo haic nyei eix leiz, benx ki Tin-Hungh nyei eix leiz. Mbuo maiv jangx taux Tin-Hungh aqv, mv jangx kaux maaih Tin-Hungh aqv. Mbuo oix zoux hnyouv ei mbuo ganh nyei hnyouv hnangv. Naaiv se benx ki Tin-Hungh, benx maux haic, benx ndau wuov mv jangx taux gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv oix zuqc bun nqoi mingh yiem buangv lungh ndiev. Ninh mbuo oix yiem zunv daaih ceix ninh mbuo benx dauh mengh hoc. Naaiv se gengh mv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ki Tin-Hungh oc. Naaiv se benx hoqc hiuv yiem da'faam nyungc bun taux oc. Yiem da'feix yiemc, zuiz mienh yiem zunv Yiem henh se a'louc daav cuotv maiv lamh longc nyei za'eix, yaac zoux maiv lamh longc nyei sic. Yie jangx taux mbuo m'jangc dorn, zinh ndaangc mv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov, zoux baac gong, haaix nyungc fai domh zuangx nyei gong fai, nduov wuov mingh ndau mbietv laangh hlen haaix, fai fioux ndau laangh hlen yietv dingh njiec nor gapv zunv nyei ziangh hoc dorh diuv daaih, dorh nduov wuov mingh maaiz orv daaih, dorh sen, dorh diuv daaih, hopv diuv, hopv diuv liuz ziouc mbeu mbeu nyei ziouc baaux nzung cangx heix, hitv dangh ziouc mborqv cuotv jaax. Hnangv naaic, mv baac taux nduov wuov naaiv Meigaa deic-bung oc, yietv taux zoux gong baac taux wuov leiz-baaix 5 luv muonz nyaqv, mbuo heuc doic daaih mingh gapv zunv yiem wuov mbaa la'haaix, saanx yiem wuov, saanx yiem wuov cangx heix buangh nzung hopv diuv daaih tinx aqv. Tinx, nduov wuov mv gunv ganh nyei buonv-sin aqv hnangv nor, liuz aeqv, nduov wuov zoux lamh longc nyei sic. Maaih deix yie mbuo yiem nduov wuov Seattle mungv, yiem maaih diuh domh jauv nor njiec ndiev Oregon bung, yiem naaic mbu'ndongx maaih ndouv zinh nyei dorngx hlo gorx, nduov wuov se gorngv yietv taux naaiv leiz-baaix 5 fai wuov muonz fai leiz-baaix 6 wuov hnoi nor, caux leiz-baaix hnoi nor, gaengh cie zaeqv buangv nzengc. Yiem deix nduov wuov jauv-hlen, diuh domh jauv naaic maaih biei diuh len mv baac cie zaeqv buangv nzengc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mingh naaic nduov wuov gapv zunv ndouv zinh nyei dorngx. Mbuo aengx zoux yuoqc nyei mienh daaih yiem naaic maaih nduov wuov mangc naang, yiem naaic maaih nyanc hnaangx, nduov wuov nyanc domh qaa kuv jiex nyei yiem naaic, aengx nyanc baac hnaangx yiem naaic aengx ndouv zinh la'haaix. Liuz aengx maaih nduov wuov mborqv mueiz, zoux maaih nduov mborqv mueiz, nduov wuov mbuo dangh jienv buoz mborqv wuov nyungc. Maaih mengh hoc nyei mienh daaih naaic mborqv bun mienh mingh naaic nziaauc. Liuz aeqv, za'gengh zoux ndouv zinh la'haaix, hietv zinh nyaanh hietv hnyungv la'haaix. Liuz aeqv, yiem naaic aengx maaih deix mingh koiv, yiem koiv ninh mbuo yaac maaih mengh hoc nyei mienh, baaux nzung nyei mengh hoc nyei mienh yiem wuov, zoux concert daaih baaux nzung daaih nduov wuov, mienh yietc zungv mienh lunx mienh naaic jaiv lui-houx daaih yiem naaic nduov wuov tinx aqv, tinx gan jienv nzung qunc qunc nyei tinx. Yiem naaic maaih mborqv jaax la'haaix, buonv jaax la'haaix, hngaqv jaax la'haaix, maaih ziex nyungc. Naaiv se nduov wuov mienh yietv, zuiz-mienh yietv yiem zunv naaic daav cuotv nyei za'eix naaic, nduov wuov se gorngv mv hiuv Tin-Hungh nor gengh cuotv waaic nyei jauv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gapv zunv hnangv jiex daaih mbuo hmuangv doic wuic, mbuo gapv zunv mbuo ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv cing-nzengc nyei jauv. Naaiv se nduov wuov mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih ei jienv zoux. Se gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh, taaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mv baac se gorngv ngaengc hnyouv bun Tin-Hungh nyei mienh, zoux ei ganh nyei eix mienh aeqv, yietc zungv daav daaih nyei za'eix se gengh waaic oc, mv lamh longc hnangv nor. Weic naaiv cingx daaih nduov wuov mbuo buatc taux Mbaa^mbi^lon nyei jauv-louc njaaux mbuo hnangv nor. Hitv zanc oix tov mienh muoz tengx jienv, tov fin-saeng mbuo tengx jienv aengx taan deix taux gorngv nduov wuov mienh muoz duqv hoqc hiuv haaix nyungc yiem Mbaa^mbi^lon faan taapv nyei jauv. Ih ganh nor se nduov oix tov taan taux hnangv nor bun mienh muoz ndaangc oc. Ok, se mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fu fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac, gorngv taux Mbaa^mben faan taapv oc, dongh wuov ninh mbuo baamh mienh ceng-hlo zoux maux doix-dekc Tin-Hungh liuz, nqa'haav Tin-Hungh njiec daaih zoux nzaanx bun lunc nzaanx nzengc oc. Mbaa^mben faan taapv, faan taapv leiz se nor, lunc nzaanx oc, lunc nzaanx nzengc. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv baamh mienh oc, ninh mbuo zoux maiv benx nyei jauv liuz aqv, nqa'haav Tin-Hungh bun ninh mbuo nzaanx. Zinh ndaangc hnangv ziangh fin-saeng gorngv, zinh ndaangc mbuo baamh mienh gorngv nduqc nyungc waac hnangv, liuz aqv, maiv maaih camv nyungc waac oc. Hnangv ih jaax hnoi nor, ih jaax hnoi nor gorngv waac nor gengh maaih camv gorx, mv hiuv duqv maaih mbu'ziex cin nyungc waac oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv lungh ndiev, yiem haaix norm dorngx cingx daaih cuotv maaih waac camv, se yiem naaiv norm dorngx aqv orqc, yiem naaiv Mbaa^mben Faan Taapv orqc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv meih haih gorngv mbu'ziex nyungc waac? Laaix, maiv haih gorngv mbu'ziex nyungc waac oc. Haih gorngv mienh waac zuqc gorngv junh aqv. Gorngv jiex Taiv waac, nza'hinh waac yaac gorngv dorngc tin dorngc deic nyei. Aengx gorngv deix ba'mbiouh waac gorngv dorngc tin dorngc deic nyei. Jauv la'hec mv baac tov hnaangx nyanc duqv nyei lorqc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv orqc, se Mbaa^mben Faan Taapv orqc, dongh baamh mienh zoux maux ceng-hlo liuz cingx daaih orqc, buoqc Tin-Hungh cingx daaih njiec daaih orqc, bun ninh mbuo duqv nzaanx lunc buangv orqc, mingh cingx daaih mingh buangv nzengc lungh ndiev. Mv baac Ging-Sou mv duqv gorngv oix weic haaix diuc mbuo baamh mienh kungx oix faaux gu'nguaaic mbong. Mbuo Iu-Mienh kungx oix yiem mbong hnangv orqc. Daaih mbuo benx, yiem fuqv fin-saeng mbuo benx zuqc haaix fingx fai benx zuqc wuov Qem, Haam, Yaafetv haiz benx zuqc haaix fingx fai mbuo cingx daaih kungx oix faaux mbong hnangv. Duqv mangc nduov, haiz gaax mbuo yiem haaix jauv benx, mangc longx deix. Laengz zingh oc. Hnangv nor se Guv Liemh fin-saeng aac, Guv Liemh fin-saeng aengx maaih hnyouv aengx tipv bieqc aengx jaa deix oc, gorngv taux orqc naaiv Mbaa^mben Faan Taapv nyei jauv orqc. Laengz zingh fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng caux bun ceng Zanc Fei fin-saeng yietc juangc jienv gorngv deix taux naaiv. Nor yie ganh nor yie se mangc taux dongh wuov ninh mbuo naaic hnamv oix ceix faan taapv, ninh mbuo mv jangx Tin-Hungh mi'aqv. Mv jangx Tin-Hungh nyei en, mv jangx Tin-Hungh dongh wuov ceix fuqv bun ninh mbuo, ziux goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo duqv longx wuov dauh. Mv baac ninh mbuo jangx taux ninh mbuo ganh nyei mengh dauh. Jangx wuov yaac fuqv fin-saeng doqc dauh deix Ging-Sou ninh gorngv daaih maah, bun mbuo gapv zunv ceix faan taapv daaih faaux taux gu'nguaaic lungh, bun mbuo maiv zuqc nzaanx lungh ndiev, bun mbuo maaih mengh dauh. Naaiv deix yietc zungv se benx doix-dekc Tin-Hungh nyei waac hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv naaic. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv yietv hnamv taux mbuo maiv qiemx Tin-Hungh, hnamv taux mbuo maiv zuqc bangc Tin-Hungh nor, mbuo kouv mi'aqv. Ih jangx taux naaiv nduov Cong-Mengh 16 zaang 18 yiemc ninh hnangv nor gorngv cong-mengh waac wuov. Ninh gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc. Hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Naaiv za'gengh zeiz nyei. Se gorngv dongh naaic deix I^saa^laa^en, dongh naaic deix, maiv gaengh zeiz I^saa^laa^en mienh, dongh naaic deix mienh naaic, ninh mbuo maiv zeiz hnangv nor zoux. Ninh mbuo muangx jienv Tin-Hungh mingh hnangv Noyaa nor, muangx Tin-Hungh nor, mbuo lungh ndiev naaic gauh kuh yiem gauh longx camv nyei. Meih mbuo a'jang jiex haiz nduov wuov, Zanc Fei fin-saeng gorngv waac aqc, gorngv Janx-Aengx waac yaac, gorngv Ang^gitv waac yaac mv benx, gorngv ganh nyungc waac yaac mv gaengh benx. Nduov wuov, gorngv lorh hec waac yaac gorngv duqv deix mv duqv camv. Naaiv se gorngv mv maaih deix janx naaic, mbuo mv zuqc hoqc waac zeiz nyei fai? Yie jangx taux yie ganh yaac gox deix aqv, daaih taux Meiv Guoqv deic-bung. Yiem naaiv duqv aav lamh deix duqv 50 hnyangx aqv, mv baac gorngv waac daaih ndorpc la'lorqv nyei gorngv mv zuqc, mienh muangx maaih deix naaic muangx mv hiuv, gorngv mengh gorngv mv junh. Nduov wuov jangx taux ziex nzunc haiz kungx jangx taux deix mienh zoux daaih hoic mbuo hnangv orqc. Liuz za'gengh nor, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei buonc zuiz, mbuo maaih mbuo nyei, mv baac za'gengh hoqc waac nyei jauv nor, gorn-baengx nyormh daaih yiem naaic daaih. Hnangv naaiv se oix mbuo mienh muoz dauh dauh mbuo Giduc mienh jangx jienv hnangv lorqc liuz, da'faanh mbuo hnamv taux mbuo mv qiemx zuqc bangc Tin-Hungh, hnamv taux mbuo oix zoux nyungc-nyungc banh zeic weic mbuo ganh maaih mengh dauh, weic mbuo ganh duqv longx, mbuo zoux maux ceng-hlo nyei jauv nor, mbuo zungv zuqc ndorpc, mbuo zungv oix dorh mbuo mingh taux zuqc mietc nyei dorngx. Naaiv se mv zeiz yie gorngv nyei waac, mv baac wuov Ging-Sou Cong-Mengh 16 zaang 18 yiemc ninh gorngv taux naaiv. Naaiv naaic tengx mbuo jangx jienv gorngv, Mbuo ganh ndongc haaix, mbuo dauh dauh maaih deix ziangh hoc mbuo yaac zoux dorngc nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo ceng-hlo mv ndongc ninh mbuo naaic mbei, mv baac mbuo maaih deix zoux zoux mbuo maaih deix ceng-hlo, zoux zoux mbuo maaih deix zoux maux nyei jauv. Aengx mbuo jangx jienv gorngv, yietv jangx taux naaic mbuo ganh gaanv zorc gaanv tov zuiz bun Tin-Hungh aqv. Liuz ih zanc mbuo buatc mbuo nyei lungh ndiev maaih camv gau. Ih zanc nyei ziangh hoc ninh mbuo haih ndo wuov, ninh mbuo nyei technology naaic gengh mingh ndaangc camv gau, zoux duqv ziex nyungc dongh mbuo mv hnamv taux nyei jauv. Naaiv Zoom yietc nyungc hnangv, mbuo hnamv taux naaiv zungv benx bieqc naaic nyei. Mbuo yaac hnamv daaih naaiv za'gengh tengx mbuo duqv longx haic. Maaih ziex nyungc dongh mv bangc Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc hnamv taux ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, hnamv taux ninh mbuo ganh nyei qaqv. O, mbuo guai gau, haaix nyungc mbuo yaac zoux duqv cuotv, mbuo mv zuqc bangc Tin-Hungh aqv. Hnangv nor cingx daaih mbuo baamh mienh ih zanc ih jaax nyei lungh ndiev nor, maaih ziex dorh ninh mbuo maiv longc Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix bun Tin-Hungh leih nqoi ninh mbuo, oix bun Tin-Hungh leih nqoi ninh mbuo nyei horqc dorngh, oix bun Tin-Hungh leih nqoi ninh mbuo nyei saengv, ninh mbuo nyei guoqv. Naaiv maaih norm ziangh hoc zuqc nyauv aqv, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zungv zuqc ndorpc, maaih norm ziangh hoc zungv zuqc mietc aqv orqc, gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh nor. Hnangv naaiv hnangv lorqc liuz, oix tov mbuo dauh dauh Giduc mienh jangx jienv gorngv, mbuo ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc bangc Tin-Hungh, ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc jangx jienv bun Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zungv mv zoux maux, Tin-Hungh ninh zungv mv ceng-hlo, ninh daaih njoux mbuo. Mbuo benx dongh faix jiex nyei gaeng, faix jiex nyei nziouv beiv Tin-Hungh mangc wuov nyungc orqc. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv maux, mbuo hnangv haaix nor haih ceng-hlo orqc. Mbuo hnangv haaix nor haih bangc duqv mbuo ganh. Mbuo jangx jienv oc, mbuo mv dungx dorn deix zuiz daaih hoic mbuo ganh, mv baac jangx jienv mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, ei Tin-Hungh nyei waac zoux, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo longx mingh aqv. Laengz zingh oc, dauh dauh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, guv liemh fin-saeng aengx duqv jaa aengx tipv deix aengx bun mbuo duqv hnamv taux orqc naaiv Mbaa^mben Faan Taapv nyei jauv-louc orqc, se baamh mienh zoux weic ganh duqv mengh dauh mengh hoc orqc. Naaiv se lungh ndiev mienh aqv orqc, naaiv se lungh ndiev mienh, naaiv se zuiz-mienh aqv. Hnangv yiem naaiv norm ziangh hoc nor orqc, Mbaa^mben Faan Taapv nyei ziangh hoc, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zoux weic ceng-hlo zoux maux, weic ganh duqv maaih mengh dauh maaih mengh hoc. Hnangv nor mbuo ih jaax mbuo hnamv taux orqc, yiem naaiv mbuo mangc nyei naaiv lungh ndiev, mv gunv orqc haaix norm guoqv yaac haaix nor, oix nzaeng zoux hlo, oix gauh maaih mengh dauh orqc. Meiv Guoqv yaac gorngv, O, ih zanc yie gauh maaih mengh dauh. Janx-Kaeqv yaac gorngv, O, yie aengx gauh guai aqv orqc. Hnangv naaic nor, Russia yaac gorngv, O, yie mv gamh nziex meih orqc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv naaiv se baamh mienh nyei hnyouv orqc, weic oix bun ninh mbuo ganh duqv mengh dauh, oix ceng-hlo, oix zoux maux. Mv baac mv deix yietc zungv nyei jauv mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh duqv mengh dauh, mbuo horpc zuqc ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo jangx jienv orqc, mbuo mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo yiem jiu-baang, mbuo zoux fin-saeng fai mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox fai, mbuo dorh daaih longc, dorh daaih hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Mbuo maiv zeiz zoux weic oix ceng-hlo, zoux maux, oix bun ganh duqv mengh dauh mengh hoc. Dangh setv mueiz dangh mbuo manc-manc oix bun fin-saeng mbuo nzutv zunv deix fai oix gorngv deix oix gorngv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc simv nqoi, dorh daaih longc yiem ih jaax hnoi aqv. Mbuo buatc taux zinh ndaangc Nimlotv nyei ziangh hoc ninh dorh jienv naaiv guanh orqc, dongh baamh mienh camv haic liuz, dongh ninh mbuo zoux nyei naaiv nyungc banh zeic. Ih jaax hnoi naaiv nyungc nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei orqc, njiec taux mbuo orqc. Dauh dauh baamh mienh yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo maaih naaiv nyungc nyei hnyouv. Ga'kaeqv, naaic njiec njiec nor, meih haaix nor? Qaqv gorngv yie qaqv muangx. Laaih yie jangx yie, fin-saeng gorngv taux naaiv yie qaqv hnamv lorqc, ninh qaqv hnamv. Nzengc nzengc naaiv ndau wuov, hnangv gorngv ih zanc lungh ndiev nyei waac yiem ndau wuov naaiv, yiem Mbaa^mbel nyei cuotv mingh taux fatv nzaanx jienv naaiv norm lungh ndiev naaiv. Naaiv yie buatc ndau wuov, waac naaic maaih nduqc nyungc qiex nor, nzengc nzengc mingh taux haaix, ndau wuov Meiv Guoqv wuov bung aqv. Se gorngv mingh taux mbuo ndau wuov Zong Guoqv fai taux Asia wuov bung naaiv, nzengc nzengc maaih camv norm qiex. Mbuo mienh waac zungv maaih juqv norm qiex, maaih juqv norm qiex. Janx-Taiv nor maaih biaa norm qiex. Ninh naaiv aengx maaih ndau wuov Janx-Kaeqv mv baac maaih camv norm qiex, jangx mv nangc duqv. Jiu-baang mienh mv baac maaih camv norm qiex. Yie haiz gorngv yiem wuov haav ndau wuov yangh yinh fai ndau wuov mbuo heuc jiex yangh yinh fai Janx-Aeng wuov naaiv, nduqc maaih nduqc norm qiex, nduqc maaih nduqc norm qiex hnangv. Daaih naaiv ngaengc ngaengc gorngv maiv qiex hlang qiex aiv nyei. Yie hnamv daaih za'gengh haiz peix fuc haic nyei, peix fuc haic ndau wuov Tin-Hungh zoux nyei jauv bun mbuo mv daan maaih nduqc norm waac, maaih ziex nyungc waac yaac bun mbuo hnangv gorngv ceng, hnangv fin-saeng gorngv nor mv ceng-hlo, mv zoux ndau wuov ki Tin-Hungh, mv hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh mau, Tin-Hungh za'gengh gauh henv, gauh horpc zuqc hnangv gorngv mbuoqc Tin-Hungh nor gauh longx jiex nyei lorqc. Gorngv taux waac nyei jauv za'gengh haiz peix fuc haic lorqc, peix fuc gorngv. Yie zoux gong nyei naaiv ih zanc naaiv maaih 18 fingx mienh, 18 fingx mienh mv bung naaic, daan Janx-Yangv hnangv mv baac maaih ziex nyungc gorngv waac mv mengh baeqc deix. Gorngv benx yietc norm Janx mv baac gorngv mengh waac mv mengh baeqc, mv mengh baeqc. Mv gorngv mbuo mienh mv baac hnangv gorngv camv norm guoqv gorngv waac mv nangc mengh baeqc. Zong Guoqv, zungv waac mv nangc mengh baeqc. Janx-Zei bung mingh norm baav dorngx gorngv waac mv nangc mengh baeqc. Waac tiuv jienv ninh. Peix fuc gorngv. Naaiv nor, naaiv nqa'haav aengx wuov bun zanc fin-saeng oc, fin-saeng aengx maaih gaax maaih deix haaix nyungc aengx tipv fai jaa deix fai maaih deix haaix nyungc bun mbuo mangc njaaux deix mbuo nyei maengc yiem naaiv Baaben Fun Tap orqc. Yie ganh se laengz zingh Tin-Hungh duqv muangx jienv Yauh Fuqv Saeng Die njaaux yaac gorngv duqv mengh porv duqv muonc bun mbuo. Lengc jeiv se yie ganh se oix tengx jienv mienh muoz jangx jienv gorngv bun mbuo buatc yietc norm fangx dongh wuov Baaben Fun Tap, yietc zungv dongh I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo weic ceix norm Baaben Fun Tap daaih oix duqv weic mengh dauh mengh hoc. Mbuo jangx jienv gorngv dongh naaiv weic norm mengh dauh mengh hoc se yiem haaix jiez gorn daaih. Yaac gorngv tengx jienv mienh muoz mbuo jangx jienv, norm mengh dauh mengh hoc se weic nyei gorn-baengx se weic yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Haawaa daaih, weic maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Saadaan nduov. Saadaan gorngv, meih nyanc liuz zungh biouv meih guai caux guai ndongc Tin-Hungh, hiuv ndongc Tin-Hungh, mengh baeqc ndongc Tin-Hungh, se weic norm mengh dauh mengh hoc daaih zuiz nyei jauv linh daaih taux wuov lungh ndiev mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc jangx jienv gorngv ih jaax hnoi naaiv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo dauh dauh mbuo cong-mengh nyei jauv mbuo qiemx zuqc hoqc nyei. Lorz nyanc lorz hopv nyei jauv mbuo yaac qiemx zuqc lorz nyei. Mv baac mbuo zuqc jangx jienv gorngv, da'yietv nyungc jangx jienv gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh, zoux duqv biauv longx, zoux duqv biauv nzueic, maaih cie nzueic, nyungc-nyungc mbuo baamh gen seix zaangc dongh mbuo mbienc nyei jauv, da'yietv mbuo zuqc jangx jienv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gangx mv laengz zingh Tin-Hungh liuz gorngv naaic nyungc-nyungc naaic yiem mbuo nyei banh zeic fai mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix daaih, ziouc hungh haic nyei ceng-hlo. Mbuo yietv ceng-hlo zoux mau daaih, wuov nzunc hnoi mbuo hiuv duqv gorngv zuiz bieqc mbuo nyei maengc daaih, mbuo ziouc hungh haic nyei, hungh haic nyei ndortv njiec. Mbuo buatc taux Mbaa^mben Faanh Tapv ninh mbuo ceng-hlo zoux mau setv mueiz nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv zuqc faanh tapv qui njiec, qui njiec mbaang njiec. Oix zoux nyungc yaac zoux mv cuotv aqv, mv mengh baeqc aqv. Mbuo hnamv mbuo buatc taux dongh norm zuiz naaiv. Se gorngv ih hnoi mbuo hnamv taux gorngv mbuo ganh nyei maengc fih hnangv nyei, bangc mbuo ganh laaic duqv mbuo guai, laaic duqv mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih za'eix, mv baac ei Tin-Hungh mangc njiec mbuo se hngongx nyei mienh. Maiv gunv mbuo yiem seix zaangc mbuo mv maaih cong-mengh, mbuo mv duqv doqc sou hlang, mv hiuv sou nzaangc camv, mv haih gorngv ziex nyungc waac, mbuo dorh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mbuo ndorm muonz dorh mbuo nyei maengc, mbuo Tin-Hungh buatc mbuo se benx dongh wuov maaih cong-mengh wuov dauh. Naaiv se yie oix tengx mienh muoz mbuo jangx jienv dongh norm dorngx naaiv. Maaih deix daaih mbuo jaa-dingh jaa-dorngx mbuo maaih nzueic daaih, butv zoih butv zieqv daaih mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo mv dorh Tin-Hungh daaih zoux Ziouv. Hnangv Mbaa^mben Faanh Tapv dongh wuov nyei zuangx baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, mbuo yaac ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo gengh zuqc faix fim nyei. Ih jaax hnoi lungh ndiev hnangv jangx mbuo duqv buatc gorngv weic laaix maaih zinh nyaanh daaih, dorh zinh nyaanh daaih zoux mengh dauh mengh hoc, nyanc beuv hopv win, yiem ziex nyungc dorngx daaih saanx cuotv mengh dauh mengh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv deix zuiz cuotv daaih gengh doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv mbuo buatc mengh dauh mengh hoc yiem Noyaa Ginv lungh ndiev yaac fih hnangv, yiem wuov Mbaa^mbi^lon nyei, dorh mbuo buatc taux yiem dongh wuov Saa^ndom Zingh nyei zuiz yietc zungv fih hnangv, dongh mv deix yaac weic dongh wuov laaix mengh dauh mengh hoc, weic zuiz nyei jauv njiec taux setv mueiz zuqc mietc. Dongh norm dorngx yie tov jaa diqv dien norm dorngx hnoi, maaih nyungc jaa camv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Janx-Fin fin-saeng aengx duqv dorh mbuo daaih juangc jienv hnamv liuz aengx dorh daaih longc yiem mbuo ganh nyei maengc oc. Hnangv jangx gorngv nor, yiem naaiv norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc dongh mbuo buatc taux Nimlotv ninh dorh jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx oc, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh ceng-hlo zoux maux liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo lunc nzengc oc. Hnangv nor Tin-Hungh nqa'haav Tin-Hungh zoux bun ninh mbuo lunc nzengc. Hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc ni ih jaax hnoi oc. Hnangv nor dangv bun fin-saeng mbuo nzetv mueiz yietc dauh aengx mbenc jienv taan deix oc, gorngv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv gauh camv oc, mbuo ih jaax hnoi mbuo hnamv gorngv, o, saaix oc, baaux nzung nyei jauv, o, baaux nzung yaac yie haaix dauh gauh baaux duqv gauh longx oc, zunh doz yaac haaix dauh zunh duqv gauh longx, haaix dauh gauh maaih mengh dauh oc, haaix dauh gauh maaih mengh hoc, gauh camv baamh mienh naaiv ninh mbuo, baamh mienh pou-tong naaic ninh mbuo zoux hnyouv naaic ninh mbuo oix bun, hnangv jaax gorngv lorz mengh dauh mengh hoc bun ganh. O, yie bungx naaiv norm video njiec Facebook, haaix dauh mangc gauh camv jiex oc, haaix dauh nyei video duqv mienh mangc gauh camv jiex. Naaiv se gauh camv lungh ndiev mienh naaic hnangv nor zoux weic oix bun ganh duqv mengh dauh mengh hoc. Naaiv se baamh mienh aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc nor mv zeiz hnangv naaic oc. Tin-Hungh nza'hmien buonc mv zeiz hnangv naaic. Se gorngv meih zoux weic Tin-Hungh nor, maiv gunv meih zoux duqv hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv nor buangv hnyouv aqv. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv baac mbuo zoux weic lorz mengh dauh mengh hoc nor, o, mbuo hnangv nor haiz zoux liuz, mbuo hnangv jangx gorngv nor, bungx cuotv liuz, bungx cuotv liuz, zinh mangc jienv, ei, naaiv mienh mangc camv nyei fai lorh, haaix daaih buatc mienh mangc zoqc haiz hnyouv daaih, aengx nzunc qaqv zoux bungx cuotv, bun mienh aengx mangc gauh camv deix. Naaiv se gorngv, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nor, lorz mengh dauh mengh hoc nor, ninh ziouc hnangv naaiv mbuo zoux cuotv nyei nyungc-nyungc mbuo haiz gorngv mienh mv mangc mbuo nor, haiz hnyouv mv kuh yiem, haiz mv buangv hnyouv aqv. Wuov nyungc naaiv se weic lorz mengh dauh mengh hoc weic ganh aqv. Se hnangv naaiv, hnangv naaiv nor yiem naaiv nqa'haav laai oc, bun mbuo dauh fin-saeng oc duqv mbenc zeix gorngv deix oc, mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem ih jaax hnoi, yiem mbuo jiu-baang mbuo zoux fin-saeng nyei mienh oc, yaac zeiz oc, maaih mienh gauh ceng-hlo zoux maux oc, gorngv ganh gauh weic lorz mengh dauh fai oc, hnangv nor mbuo oix zuqc hnangv nor mbenc, hnangv nor simv oc, liuz bun mbuo mv zuqc naaiv norm ziangh hoc se Tin-Hungh bun ninh mbuo lunc nzaanx, maaih waac camv nyei buangv nzengc lungh ndiev, se mv zorqv maengc oc, mv zuqc tingx zuiz daic. Mv baac ninh mbuo duqv bun nzaanx mingh buangv lungh ndiev ei Tin-Hungh nyei, ei Tin-Hungh zeix baamh mienh oix bun ninh mbuo cuotv nzaanx buangv lungh ndiev mingh. Hnangv naaiv nor mbuo ganh nyei maengc ni oc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor mbungh oc, mbuo oix zuqc hnangv nor mbungh weic mbuo mv zuqc dingc zuiz hnangv yiem naaiv Mbaa^mben Faan-Taapv nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv yiem wuov fin-saeng. O, se yie aeqv, o, janx hnoi wuov mbuo duqv buatc taux mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh daaih mv longx Tin-Hungh se, wuov la'kuqv taux Tin-Hungh ei ganh nyei hnyouv zoux gengh hnangv wuov laai fin-saeng gorngv nor, wuov saaix wuov oix duqv mienh ceng nyei jauv gauh camv. Liuz aeqv, mbuo weic oix duqv mienh ceng daaih mbuo zoux ziex nyungc dongh wuov mv zeiz longx nyei jauv, mv zeiz wuov cing-nzengc nyei jauv, mv zeiz puix Tin-Hungh nyei jauv, za'gengh mangc duqv nzauh nyei. Hnangv laai fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo bun mbuo ganh cuotv, wuov bun mienh camv buatc gauh camv, mangc mbuo gauh camv, haaix nyungc jauv mbuo buatc gauh camv naaic benx waaic nyei jauv. Baaux nzung nyei mienh baaux ziangh horngh nyei, zorng zuqv ziangh horngh nyei, nor wuov mv nangc maaih mienh oix mangc. Mv baac jaiv lui-houx nzengc baaux nzung mienh gengh oix Hnangv nor, maaih mienh za'naaic nduov weic nquin naaiv lungh ndiev nyei mengh dauh mengh hoc daaih zoux dongh wuov mienh oix mangc nyei jauv, oix nduov wuov, oix bun mienh duqv, bun mienh ceng nyei jauv. Naaiv gaax yietc zei zoux gengh mangc jienv mingh. TV nyei program la'haaix, baaux nzung janx la'haaix, dongh wuov zinh ndaangc sienx Tin-Hungh longx nyei baaux nzung yiem jiu-baang nqa'haav, oix duqv mengh dauh mengh hoc daaih mingh baaux nzung baamh gen nyei nzung daaih. Za'naaic jaiv liuz hoc bun mienh mangc la'haaix, yietc zei zoux yietc zei bun maaih mienh oix mangc camv nor, ninh mbuo aengx yietc zei gauh oix zoux. Nor naaic nyungc mienh naaic nduov wuov lorh nzox yaac zoux daaih nquin ninh mbuo, nquin jienv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo nyei buonv-sin nduov wuov oix dongz daaih yaac dongz mingh la'hlopv nyei jauv. Buatc gengh yiem mienh lunx mienh aengx zunh jienv mingh, nduov wuov benx nduov wuov waaic nyei jauv, benx nquin nyei jauv, gengh nduov wuov muangh mbuo lungh ndiev camv haic. Naaiv se nduov wuov naaiv benx Mbaa^mben nyei fiem-fingx, benx ceix Mbaa^mben deix mienh nyei fiem-fingx, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo gengh oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv dungx gorngv, O, yie oix, Janx-Taiv waac gorngv, O, yie oix ก้าวหน้า, yie oix nduov wuov tiuv yienc, yie oix mingh nduov wuov siang nyei lungh ndiev, se mv zeiz longx nyei jauv oc. Bun mbuo za'gengh oix zuqc jangx jienv gorngv, nduov wuov tiuv yienc nyei jauv doix-dekc jienv Tin-Hungh mingh naaic gengh oix zuqc faix fim nyei. Mbuo gengh oix zuqc zaangv cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem horpc Tin-Hungh nyei eix. Yie se gorngv deix taux naaiv, mbuo naaiv fin-saeng gorngv taux naaic, yie jangx taux naaic. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh yiem fuqv fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih hnamv taux deix oc. Liuz aengx guv liemh fin-saeng aac, hnangv mbuo ih jaax hnoi nor, maaih ga'nyiec lungh ndiev se mv nangc guen zuqc mbuo. Eix leiz se, mv baac, eix leiz se mbuo mv mingh yiem naaic baamh gen, mv baac aengx, hnangv jaax gorngv nzutv bieqc aengx horngh bieqc gauh zunv deix. Gorngv taux jiu-baang, gorngv taux sienx Yesu mienh, gorngv taux yiem jiu-baang gu'nyuoz oc, maaih deix mv zeiz jiu-baang doic, lengc jeiv nyei zoux fin-saeng wuov deix oc, aengx m'deix naaiv aengx gauh ceng-hlo, aengx gauh zoux maux oc. Mv, yie wuic yie mv duqv cingv, yie zunh doz nor yie daaih mingh wuic aqv. Nyungc hnangv naaic nor, hnangv naaic nor se oix zuqc yie maaih mengh dauh, yie zuqc duqv zoux bieiv fai yie zuqc maaih hmien, oix zuqc maaih mbuox, oix zuqc maaih mienh heuc taux nyei mbuox liuz, yie cingx daaih haih maaih buangv hnyouv. Gorngv mienh mv heuc zuqc nyei mbuox, mv gorngv taux nyei mbuox nor, yie daaih haih hnyouv mv benx yiem aqv, yie mv duqv cuotv hmien zueiz wuov ndaangc nor, yie daaih haiz hmien haiz faix nyei aqv. Naaiv jiu-baang gauh camv norm hnamv daaih maaih jiu-baang. Ih zanc hnangv gorngv taux jiu-baang, gorngv taux mbuo se zoux fin-saeng nyei mienh oc. Hnangv nor nor, fin-saeng oix hnangv nor dorh mbuo baamh mienh hnangv nor daaih hnamv deix oc. Lengc jeiv nyei hnangv mbuo jiu-baang gu'nyuoz zoux fin-saeng wuov deix oc. Hnangv naaic nor. O, laengz zingh oc. Naaiv se mbuo haiz korv-fiqv nyei, mbuo yaac nzauh nyei lorqc, mv baac za'gengh zeiz nyei. Dongh wuov, naaiv benx yietc norm dorngx dongh wuov mbuo gorngv taux fin-saeng, gorngv taux zoux jiu-baang nyei gong nyei mienh nor, yaac maaih norm mbu'ndongx nuqv jienv mbuo ganh nyei orqc. Liuz aeqv, za'gengh maaih deix hnangv nor zoux fin-saeng daaih lauh nor, haiz gauh maaih lingc, zoux fin-saeng daaih lauh nor, haiz haaix nyungc yaac oix mbuo ganh duqv dorh duqv gunv, oix mbuo ganh duqv mbuo nyei mbuox haaix zanc yaac yiem jienv fai mbuo souv ndaangc fai deix naaiv maaih nzoih mi'aqv. Liuz aeqv, mv baac yietc diuc jauv yie sienx gorngv mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo maiv haih hnangv naaic, mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh nyei. Yie doqc yiemc Ging-Sou hnangv lorqc, yiem naaiv benx pou-tong nyei, yie hnamv daaih maaih camv dauh jangx bun yiemc Ging-Sou naaiv yiem Cong-Mengh da'3 zaang, da'5 da'6 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx funx ganh, maiv dungx kaux ganh haih mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo yietv jangx jienv deix Ging-Sou nor, mbuo haih zatv mbuo ganh njiec nyei. Se gorngv doic zuqc mbuo maaih ziangh hoc mbuo zunh doz liuz mbuo haiz gorngv, o, mbuo ganh nyei doz naaiv kuh muangx haic niaa, mbuo ganh nyei doz mbuo gorngv duqv longx haic niaa nor, mbuo jangx taux naaiv, o, naaiv mbuo zuqc kaux Ziouv naaiv mbuo mv zeiz hnangv nor. Mbuo longx mv longx se yiem Tin-Hungh hnangv. Maiv gunv gorngv duqv waac ndongc haaix longx, mv baac gorngv mv zeiz Tin-Hungh bun nor, yaac maiv haih tengx duqv mienh nor. Mbuo jangx taux naaiv, yie sienx gorngv se gorngv mbuo dauh dauh haih dorh yiemc Ging-Sou, deix yiemc Ging-Sou daaih jangx jienv nor, mbuo haih zatv mbuo ganh. Gorngv mbuo jangx duqv longx aengx yiem yietv njiec ga'ndiev ninh gorngv, yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Eix leiz se yie zunh duqv doz kuh muangx, yie baaux duqv nzung kuh muangx, duqv mienh mbaix buoz, duqv mienh ceng, duqv mienh taaih, ceix duqv, dorh duqv jiu-baang hiaangx hlo nor, mbuo ziouc jangx taux gorngv, o, Ziouv aac, naaiv mv zeiz yie nyei banh zeic. Naaiv se Ziouv ganh orn yie, Ziouv ganh longc yie zoux. Ziouv ceix fuqv bun yie, yangh yie daaih cingx daaih, yie haih dorh duqv jiu-baang hnangv nor, yie cingx daaih maaih nyungc jiex baaux nzung kuh muangx, yie cingx daaih haih njaaux duqv jiu-baang bieqc hnyouv Ging-Sou, fai yie haih tengx duqv mienh fai haih njaaux duqv mienh ziangh horngh fai deix gorngv mv nzengc lorqc, maaih camv gorngv fai yie cingx daaih haih zoux duqv saeng-eix wangc, fai yie cingx daaih haih doqc duqv sou guai, cingx daaih haih duqv zoux fin-saeng fai haih duqv zoux duqv saeng-eix longx fai. Se gorngv mbuo deix jauv naaic mbuo nyungc-nyungc mbuo yietv jangx taux gorngv, Ziouv aac, naaiv benx meih nyei oc. Meih ceix bun yie, meih bouh yie faaux daaih, yie zoux nyungc-nyungc oix jangx taux meih hnangv, laengz zingh meih. Hnangv nor naaic mbuo mv nangc haih ceng mbuo ganh, mv nangc haih zoux maux aqv. Liuz doix zuqc mbuo kouv nyei ziangh hoc ni, mbuo daanh Tin-Hungh fai? Mbuo mv daanh lorqc. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, o, Ziouv aac, mv deix nyungc-nyungc meih hiuv duqv nyei. Yie buangh nyei jauv kouv nyei aqc nyei. Ziouv aac, tov meih dorh yie cuotv naaiv fai hnangv nor orqc, dorh tengx yie mbenc nyei sic fai hnangv naaic. Yiem longx mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yiem kouv nyei jauv mbuo yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo jangx jienv deix jauv nor, mbuo kaux longc nzengc mbuo nyei hnyouv kaux Ziouv nor, ceng-hlo nyei jauv, zoux maux nyei jauv nor, haih gunv duqv mbuo ganh yangh Ging-Sou nyei waac daaih orqc. Gorngv nzengc lorqc, gorngv taux dorngx lorqc, mv baac maaih camv nyei. Yie ganh gorngv deix bieqc hnyouv nor, mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux liuz aqv, tengx duqv mbuo camv nyei orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Ging-Sou gorngv orqc, haaix dauh bouh ganh faaux, Tin-Hungh oix zatv wuov dauh njiec, caaiv wuov dauh njiec. Mv baac haaix dauh zorqv wuov, haaix dauh zatv ganh njiec, Tin-Hungh oix bouh wuov dauh faaux. Hnangv naaic nor, laengz jeiv Janx fin-saeng nqa'haav laai, fin-saeng nyei nza'hmien buonc oix naaic gaax fin-saeng hnangv haaix nor, fin-saeng hnangv haaix nor, lengc jeiv nyei fin-saeng nyei nza'hmien buonc fin-saeng benx yietc dauh fin-saeng dongh wuov dorh jiu-baang, ging jiu-baang hlo haic, jiu-baang hlo haic. Yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv lungh ndiev nor gorngv taux mienh nyei jiu-baang nor, fin-saeng dorh nyei wuov jiu-baang gengh leiz-baaix dorngh gengh gauh hlo jiex, jiu-baang doic yaac gengh gauh camv jiex. Liuz fin-saeng hnangv nor maaih, hnangv nor maaih haaix nyungc za'eix dongh mbuo, hnangv nyei gorngv, duqv Tin-Hungh longc mbuo liuz, mbuo hnangv nor haih ganh goux ganh, ganh zatv ganh, mv bun mbuo hnamv gorngv, o, naaiv yie ganh zoux weic yie ganh fai bun mbuo ganh duqv maaih mengh dauh mengh hoc orqc. Weic mbuo zoux yietc zungv wuov dongh buatc fin-saeng zoux se weic bun Tin-Hungh, mbuo zatv mbuo ganh njiec liuz buatc Tin-Hungh bouh fin-saeng faaux. Hnangv nor fin-saeng hnangv haaix nor taan jienv jienv orqc. Koi dangh maiv oc fin-saeng. Lengc jeiv se yie ganh nyei maengc se jiex daaih laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv yie duqv jiex daaih fu-sux Ziouv, jiex daaih ih hnyangx naaiv heuc buangv 25 hnyangx. Jiex daaih se nyungc zeiv naaiv yie ganh daaih fu-sux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang. Jiex daaih 25 hnyangx nyei ziangh hoc, mv douc nyei ziangh hoc se yie ganh aqv, haaix zanc yie nyei daux gaux waac yaac da'yietv nyungc se tov daux gaux tov Tin-Hungh bun yie maaih cong-mengh, maaih za'eix, Naaiv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Liuz da'nyeic nyungc, yie haaix zanc daux gaux oix zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv nor bun yie mv dungx maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Liuz bun yie haaix nor haih zatv njiec daaih nyiemc fai yiem jiu-baang nyei gong-mienh nyei nza'hmien, jiu-baang doic nyei nza'hmien, fu-sux Tin-Hungh. Dongh norm dorngx nyei mouz deic se dongh naaic. Liuz mv baac aengx mingh maaih mbuo nyei maengc mingh wuov ndaangc wuov douc nyei se mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc ndaauv fai nangv. Liuz mv baac mbuo aengx corc qiemx zuqc daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo hnoi-hnoi mingh. Mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh nyei nzunc baav, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei cong-mengh mbenc Ging-Sou, za'eix dorh jiu-baang, za'eix hnangv haaix nor mbuo weic bun jiu-baang yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, ei Ging-Sou nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv se dongh naaic. Liuz mv baac yie ganh yaac fu-sux Tin-Hungh jiex daaih gorngv taux yie ndau naaic se ih zanc gorngv taux mbuo camv mienh gorngv mbuo Iu-Mienh naaic ndau naaic se jiu-baang hlo, mv baac yie ganh yie yaac mv saauv taux gorngv yie nyei gong-buon fai yie nyei gong-bou yiem jiu-baang naaic duqv hnangv naaiv duqv hnangv wuov. Yie haih zoux duqv hnangv naaiv, yie haih zoux duqv hnangv wuov, yie mv saauv. Liuz mv baac yie oix zuqc funx gorngv naaic yie naaic benx yietc norm, yietc nyungc jaa, Tin-Hungh nyei jaa-dorngx benx zung nzuqc mbietc miev fai, benx zung niu jun ndau fai, benx zung porng mbietc ndau fai, dongh naaic hnangv. Se gorngv haaix zanc Tin-Hungh longc an ndau naaic se yaac sueih Tin-Hungh longc. Se gorngv maiv an ndau naaic se oix dorh mingh an, dorh mingh longc an haaix yaac sueih Tin-Hungh longc. Naaiv nyei mouz deic se yie nyei hnamv se dongh naaic. Baac mbuo gengh faix fim nyei oc, faix fim nyei. Mbuo mv faix fim laaix mbuo baamh mienh gorngv taux mbuo nyei eix caux mbuo nyei hnyouv hnamv taux ceng-hlo nyei jauv za'gengh hungh heic nyei oc, hungh heic nyei. Dongh yie buatc taux ih zanc yiem Janx-Zei Guoqv, Janx nyei, ninh mbuo yiem CMA nyei gorn naaic, ninh mbuo liepc daaih nyei gorn se nyungc zeiv daaih mbuo buatc taux gorngv mbuo yietc dauh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh se yiem maiv dingc. Se gorngv maaih deix yietc dauh maaih deix yiem duqv jiu-baang, yiem duqv hnyangx i hnyangx aengx suiv, fai maaih deix yaac yiem duqv ndaauv nyei, maaih deix yaac yiem duqv ndaamv-doic mienh yaac maaih nyei. Mv baac maaih deix yaac yiem duqv hnyangx i hnyangx yietc suiv mi'aqv, hnyangx i hnyangx suiv mi'aqv. Mv baac mbuo hnangv naaic mbuo bun cing gorngv, o, laaix jiu-baang se Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv liepc daaih, ninh mbuo benx ninh jaa-dorngx hnangv. Buatc ninh mbuo CMA nyei gorn naaic, dongh hnyouv gorn naaic, ninh mbuo mbenc daaih yie buatc norm dorngx naaic gengh haiz tengx duqv orn duqv. Mv baac corc jangx hnoi huix da'gorngv corc lungh ndiev mienh mbuo corc haiz maaih camv fingx oc, mbuo corc maaih lungh ndiev mienh, maaih ziex fingx mienh maaih deix gorngv, saauv gorngv yie maaih banh zeic zoux duqv jiu-baang nyei gong, zoux duqv mv nyungc, zoux duqv nyungc. Maaih deix laaix yie haih liepc duqv jiu-baang hlo, maaih cong-mengh za'eix ziex nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv deix nor, mbuo hiuv duqv gorngv mv horpc Tin-Hungh nyei eix. Maaih deix yaac gorngv yie maaih gong-buon yiem jiu-baang ziex hnyangx, ziex nyungc mbuo buatc mv deix eix se mv zeiz mbuo nyei eix oc. Yie tov jaa diqv dien naaiv nor, saeng. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv bun deix za'eix oc, dongh wuov fin-saeng ganh hnangv haaix nor gunv goux mangc mbuo ganh nyei maengc weic mv bun mbuo haih ceng-hlo fai zoux maux, laeh dongh bun Tin-Hungh haih duqv zipv njang-laangc. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng nyei yietc nyeic eix leiz oc, dongh mbuo duqv tov Tin-Hungh tengx fin-saeng hnangv naaiv nor. Laengz zingh nyei oc, mbuo jangx taux mienh muoz, mbuo yietc zungv mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei nqorngv liuz, mbuo yietc zungv benx ninh norm sin. Mv gunv mbuo maaih dauh benx buoz, maaih dauh benx zaux, maaih dauh benx mba'zorng, maaih dauh benx normh, mbuo benx yietc norm sin oc. Zoux liuz haaix dauh gauh maaih mengh dauh, haaix dauh gauh duqv mienh ceng, mv maaih oc. Fih hnangv nyei daaih dongh wuov norm sin ceng daaih ceng nzengc wuov norm sin, yietc zungv daaih duqv ceng nzengc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh dongh ih muonz mbuo duqv juangc jienv mangc Mbaa^mben Faan Taapv nyei yietc nyeic dongh Nimrod caux wuov norm lungh ndiev nyei baamh mienh oc, ninh mbuo ceng-hlo zoux maux doix-dekc Tin-Hungh weic oix bun ganh duqv maaih mengh dauh mengh hoc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh dingc zuiz bun taux lungh ndiev mienh, bun ninh mbuo zuqc nzaanx oc, maaih waac bun ninh mbuo gorngv mv mengh baeqc doic daaih weic zuqc bun ninh mbuo maaih ziex nyungc waac cuotv daaih oc. Liuz cingx daaih ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv lungh ndiev cingx daaih maaih ziex cin nyungc waac yiem naaiv lungh ndiev se yiem gorn-baeng, yiem naaiv Mbaa^mben Faan Taapv aqv, gorqv-kaeqv. Yie haiz jienv qiex faanh, laaih ndau wuov jangx taux ndau wuov Mbaa^mben Faanh Taapv nor, mv baac jangx taux Mungv Naanc Faanh Taapv niaa. Mungv Naanc, ndau wuov laaix gomv biauv liuz nor, hnamv daaih dieh norm hlaax nor, bieqc siang biauv nor, jangx taux, o, naaiv hnangv benx norm Faanh Taapv niaa, mv hnangv haac. Gorngv zuiz laaih hnangv oc laaih gorngv zien-zien ndau wuov gorngv taux Mbaa^mben Faanh Taapv nyei jauv-louc naaiv, mbuo buatc wuov Ging-Sou gorngv mbuo mienh naaic, ndau wuov Tin-Hungh zeix deix mienh naaic za'gengh maaih cong-mengh, maaih qaqv camv gorx oix zoux nyungc oix zoux duqv nor. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh bun cong-mengh mbuo, Tin-Hungh za'gengh bun qaqv mbuo, mbuo haih zoux. Naaiv mv baac mbuo longc qaqv longc cong-mengh naaic se mv zeiz bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv mbuo ganh ceix mbuo ganh. Mbuo zuqc faix fim taux norm dorngx gorx oc. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh zungv daaih maaih cong-mengh maaih qaqv nyei nyungc nor. Liuz nor, mbuo longc mbuo nyei cong-mengh, mbuo longc mbuo nyei qaqv naaic zoux nyei sic naaic, zoux mingh zoux daaih leih go Tin-Hungh. Hnangv ninh mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo ceix Faanh Taapv naaic, ninh mbuo ceix duqv ninh mbuo ganh duqv longx, zoux ninh mbuo ganh duqv haih gorngv ceix ganh, ceix ganh ceix bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc nor. Naaiv ih jaax lungh ndiev mv baac maaih haaix nor camv haic mbuo fingx mienh naaiv, ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih qaqv, maaih mengh hoc la'haaix, njiec domh mungv la'haaix, yietc jaa njiec jaa leih go Tin-Hungh nyei, mv longc nduov Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh fai qaqv naaic haih da'nqaang nzuonx bun Tin-Hungh zipv njang-laangc, ceix mbuo nyei hmuangv daaih bun Tin-Hungh zipv njang-laangc mv zeiz. Nor mingh longc dorngc jauv hnangv fin-saeng gorngv nor, gapv zunv doic nor, nduov longc cong-mengh gapv zunv doic caangh laangh zoux yangh dorngc jauv nyei jauv camv haic. Gengh zuqc faix fim taux mv deix jauv oc. Ih jaax lungh ndiev nor, aengx maaih norm baamh gen nduov jienv mbuo mienh camv jienv mingh camv jienv mingh nor, ganh yietc fatv leih go Tin-Hungh nor, zuqc gengh zuqc faix fim. Lengc jeiv nyei mienh lunx mienh, mbuo Janx-Taiv mienh lunx mienh mv baac za'gengh hnangv gorngv yangh jauv leih go Tin-Hungh camv haic. Nor ih jaax lungh ndiev nor buatc Janx-Zei mienh aqv, jangx hnangv deix mbuo Taiv deic nor, mienh lunx mienh buatc camv dauh nyei mv baac gorngv leih go Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc hiuv, hnangv gorngv ninh mbuo hoqc hiuv taux baamh gen fai hoqc hiuv taux cong-mengh nyei jauv camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv faaux, guai jienv guai jienv daaih. Naaiv yietc jaax hnangv yaac gorngv, mv zeiz gorngv dorh deix daaih ceix mbuo nyei jiu-baang fai ceix mbuo ganh nyei hmuangv doic fai ceix mbuo sienx fim. Gauh hnangv nor maaih za'eix camv, gauh yangh, gauh gan baamh gen camv nyei. Naaiv gengh haiz zuqc faix fim gorngv mv deix jauv lorqc, zuqc faix fim gorngv mv deix jauv camv gorngv. Hnangv nor se laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mienh muoz, ih muonz mv nangc duqv maaih qangx caux mbuo jiu tong. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz. Setv mueiz oc. Yie tov aengx ziouc jang fin-saeng naaic nyei waac yie la'kuqv mv baac gorngv taux dongh wuov maaih deix mv gunv dorh nzung fai fin-saeng fai jiu-baang mienh gox fai njaaux Ging-Sou nyei mienh, dorh nzung nyei mienh la'haaix naaic, maaih deix se za'gengh maaih wuic mienh maaih gong nor ninh mbuo mingh hnangv taux mbuo zunh doz, ninh mbuo bun mbuo zunh doz nor mbuo mingh, ninh mbuo bun mbuo dorh nzung nor mbuo mingh, gorngv ninh mbuo mv bun nor mbuo mv mingh mi'aqv. Naaiv mv nzueic weic zuqc nduov nyungc zeiv se hnangv gaax, o, naaic mbuo mv qiemx zuqc hoqc aqv, yie mv qiemx zuqc hoqc, ganh dauh yangh ganh dauh daaih, yie mv qiemx zuqc mingh orn ganh dauh nyei hnyouv, yie mv zuqc nduov mingh nduov bun ganh dauh orn nyei hnyouv mv baac yie hiuv gaux mi'aqv, yie qiemx yie gu kungx mingh tengx mienh hnangv. Naaiv nor nduov mbuo dauh dauh gengh maaih hnyouv. Maaih deix nor mbuo yaac mangc buatc hnangv gaax mienh mv maaih nyungc hnyouv nor, buatc mienh gorngv waac longx nyei, buonv-suonc nyei mienh, buatc ninh mbuo pou-tong zoux sic ninh mbuo mv zoux maux. Mv baac gorngv ninh mbuo hnangv nor nor, maaih nyungc zeiv nyei orqc, maaih nyungc zeiv gorngv nduov mbuo mv qiemx zuqc ganh dauh daaih orn mbuo, mv qiemx zuqc ganh dauh, mv zuqc hoqc yangh ganh dauh daaih, mbuo tengx duqv ganh dauh duqv aqv. Naaiv nor oix zuqc zorc nyei hnangv lorqc. Liuz mv gunv fin-saeng fai yiemh yiemc mienh aqv, nduov mbuo Giduc mienh maaih hnyouv hnangv nor nor mbuo zuqc zorc. Mbuo mingh hoqc ganh dauh nyei, mingh orn ganh dauh nyei hnyouv, zuqc duqv mienh heuc mbuo zoux gong nor mbuo yaac a'hneiv mingh nyei hnangv nor. Mbuo naaiv houv laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laaix nduov, Yie buatc maaih mienh naaic, ih muonz mbuo nyei hoc-dauh nor gorngv taux wuov baamh mienh faanh taaih, gorngv taux mbuo nyei maengc, gorngv taux zinh nyaanh jauv, gorngv taux jauv nor, maaih mienh naaic waac nyei orqc. Hnangv gorngv taux mv dauh naaiv Amanda, Bienh Amanda, Amanda Paan naaiv, ninh mv baac maaih waac naaic. Cingx jaa yie buatc maaih camv dauh fin-saeng, camv dauh mienh mv baac maaih waac naaic nyei. Hnangv naaiv nor, dieh nzunc mbuo oix zuqc dau mv deix waac dau mv bei hnangv daaih ih muonz mbuo mv gaengh haih dau orqc. Liuz nor hnangv daaih dieh muonz naaiv yie mbuo manc-manc mangc mbuo nyei waac, mangc mbuo nyei wuov waac naaic liuz nor yie mbuo manc-manc dau nqa'haav oc. Naaiv yie buatc ndau wuov maaih ziex norm waac naaic, mbuo za'gengh naaic waac naaiv za'gengh naaic duqv longx haic lorqc. Za'gengh benx longx haic nyei waac naaic, za'gengh tengx duqv camv nyei. Yie hnamv daaih dieh dauh mv baac daaih maaih mv deix waac naaic mv bei. Liuz nor gorngv tov mbuox mbuo dieh norm leiz-baaix muonz fai yie mbuo nzuonx daaih maaih aengx dau oc. Hnamv daaih faanh taapv nor mv zeiz gorngv ih muonz nor haih ziangx daaih mv gaengh haih ziangx, maaih waac naaic camv nyei. Maaih ziex norm ziex norm dorngx horpc zuqc naaic, horpc zuqc hiuv nyei. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv laaix. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc mienh muoz, laengz zingh camv orqc. Mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv daaih buangh doic maaih ziex dauh nyei duqv zatv mbu'ndoqc nyei, duqv fiev nzaangc, duqv juix waac naaic daaih orqc, bun mbuo duqv juangc jienv jiu tong. Orqc, laengz zingh oc, laengz zingh tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor liuz setv mueiz orqc, wuov jangx taux mbuo gauh camv mbuo zoux weic se gorngv mbuo zoux gorngv yie nyei jiu-baang orqc, maaih mienh camv nor gorngv yie nyei jiu-baang, yie nyei jiu-baang, yie nyei jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor gengh zien naaic zuqc gorngv Yesu nyei jiu-baang orqc, Yesu nyei gong, Yesu nyei gong, Yesu nyei jiu-baang orqc. Hnangv naaiv nor gauh camv ninh mbuo gorngv taux, o, yie nyei jiu-baang, yie nyei jiu-baang nor orqc. Hnangv naaiv nor se mbuo oix zuqc zanc-zanc jangx jienv mbungh jienv orqc. Hnangv naaiv nor wuov ih muonz laengz zingh orqc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv juangc jienv mangc taux naaiv baamh mienh faanh taapv liuz mbuo yaac duqv dorh mangc taux ziex nyungc daaih longc yiem mbuo nyei maengc ih jaax hnoi, ih jaax hnoi. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, mbuo aengx da'nqaang daaih mangc duqv nyei oc. Ih muonz mangc liuz aengx da'nqaang aengx manc-manc mangc gaax aengx mbuo duqv hoqc haaix nyungc liuz haaix nyungc Ging-Sou haih njaaux haaix nyungc taux mbuo orqc. Hnangv naaiv nor, ih muonz mbuo nyei gong-bou ziangx naaiv orqc, setv mueiz. Hnangv naaiv nor tov Janx Fin Fin-Saeng oc, Janx Fin Fin-Saeng aac, dorh yie mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac orqc. Buatc maaih joux waac naaic yiem naaic taux da'yietv Saa^mu^en da'yietv zaang da'cietv yiemc. Maaih camv dauh naaic nyei, hnamv daaih dieh nor leiz-baaix nor, dangh yie zorqv deix waac naaic dapv jienv mbuo nyei guanh wuov nor, mbuo manc-manc lorz waac dau. Maaih camv dauh naaic nyei oc, laengz zingh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh bun mbuo maaih kuv ziangh hoc longx haic, bun mbuo duqv yiem Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo juangc jienv nor hoqc Ging-Sou, yaac duqv mienh muoz ziex norm deic-bung, ziex norm guoqv duqv juangc jienv bieqc daaih muangx yiem naaiv dienx taaih. Ziouv aac, za'gengh laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun yaac fuqv saeng-die caux gu'nyuoz saeng-die, bun ninh mbuo sin zaangc wangc siang, yaac maaih cong-mengh mbenc jienv Ziouv nyei waac njaaux jienv yie Iu-Mienh dienx taaih mingh. Yaac tov Ziouv tipv qaqv bun Kaeqv fin-saeng caux Lai fin-saeng baeng gorngv yie mbuo yietc zungv juangc jienv naaiv hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh. Ziouv aac, yie mbuo yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun dongh bieqc daaih muangx dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo haih zinh muangx jienv mingh, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic tengx zorc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh, bun ninh mbuo yaac daaih yiem Iu-Mienh dienx taaih duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ninh mbuo yaac mingh mbuox jienv mienh camv mingh, yaac baeng gorngv mienh camv, mienh camv nyei juangc jienv bieqc daaih muangx duqv Ziouv nyei waac haih tengx yie mbuo yiem seix zaangc yiem naaiv lungh ndiev, bun yie mbuo gan longx Ziouv yietc hnoi yietc hnoi camv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv, yie mbuo dingc njiec aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun yietc zungv mienh muoz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh ziex dauh fin-saeng oc. Yaac fuqv fin-saeng, guv leiz fin-saeng, fin-saeng duqv borv mengh Ging-Sou ih muonz naaiv. Mv baac maaih mienh zuqc maaih waac naaic camv nyei dieh norm leiz-baaix naaiv, nzuonx daaih manc-manc dauh mbuo waac naaic oc. Se laengz zingh mienh muoz yietc zungv camv nyei oc. Ih muonz maaih ziex dauh mangc yiem naaiv, se laengz zingh camv haic. Naaiv ih muonz se setv njiec ninh mbuo naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv ndo wuov yietc zungv mienh muoz oc, baengh orn nyei ndo wuov, wuov haav bung nor, zoux gong mbuo laaix yie mbuo nor, bueix m'njormh loh. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor baengh orn nyei. Mbuo setv nzengc, yie nzengc mbuo naaiv laah. Baengh orn nyei oc. Bye Benx Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng goux jiu-baang, buangh nzengc nyungc-nyungc gan jienv Yesu mingh. Buatc meih gengh kouv mingh zoux Ziouv nyei gouv, maiv gunv jomc kouv, meih yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh. Gan jiex jienv ziangh faaux zorng jiex ndoh yaac mingh, maiv gunv duih mbiungc jauv yaac ndongc haaix kouv, mingh haaix norm dorngx meih yaac hneiv nyei mingh. Buangh haaix nyungc sic meih yaac buangh hnyouv nyei tengx. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih. Maiv gunv mienh daaih gorngv meih maiv benx, maiv gunv jiu-baang mienh maiv deix maiv oix, mv baac meih yaac maiv guangc Ziouv nyei gong. Meih longc nzengc qaqv zoux gan jienv Ziouv nyei eix. Tov Tin-Hungh dorh tipv qaqv ceix fuqv bun meih, orn meih nyei hnyouv, dongh buangh zuqc haaix nyungc sic. Tov meih maiv dungx guangc Ziouv Yesu nyei gouv, weic zuqc Yesu mbenc ziangh zingh nyei bun meih.